Tuasakidila muanetu Neville, muoyo wenu wa mu dinda emu nuenu balunda banyi. Ndi ne disanka dia bungi dia kuikala kaba aka mu dinda emu ne kuikala ne dilejibua edi dia kudi mpasata. Abi si bivua bilenga bia katshia. Ka nudi bamanye se, patudi tuakula bua tubalu aha, nudi bamanye se, kuela nkanu ku mbanga yatu, tuvua tumanye ne mudimu uvua ulua. Ee, tshidi, ndi anu ne disanka mudi Mukalenge mutuvuija kabalu ka mudimu bua tuamonaku mua kukuata mudimu nansha nanku. Pa nanku, katshia, katshia katutu batamba kutshioka bua kuenza tshintu kampanda bua Mukalenge to, padi tshietu tshikondo tshikumbana bua tuetu kuwenza. Nansha mudibi ne, tudi batshioke menemene lelu eu, mvua muhitshile mu tshikondo tshia bualu bukole menemene bua bualu abu mu matuku makese mashale aa. Pamvua nya ku Californie, mvua ne tshia kuya ne kashinyi ka tshisasa. Kadi ndi nnuambila, nuenu bambamba bua disankulangana sue, mu njila mujima amu meba 53 bua kafika kuntu aku. Kadi tudi bakafika kuntu aku ha diba ibidi jajaja wa dinda. Ha diba itanu bivua bikengela nye kayisha diyisha dia ku tudiomba. Hashisha bena Kilisto bakantu ku bianza abu, bivua bikengela bua meme kukayisha tshiakabidi bua didisangisha diabu dia buloba bujima adi. Ne hashisha mu mahingaja amu meme kuyisha ku tabernacle kampanda munene wa ba Baptiste, ne hashisha kudi. Dilolo adi, nenku hashishe meme kutungunuka ngenda ngakula ku ndambu yonso wa meba makese too ne mutuakajikijila mu dimue dilolo ku Angelus Temple. Nenku hashishe meme kuangata kawulu ha diba 11 ne kuenza meba 94 bua kufika kumbelu. Pa nanku nudi mua kudifuanyikijila mulue kubuela makelela mushala awu. Nenku anu nenku makelela awu mukajanyi muheta mabikila ha buawu 50 majima ne bia mu njila bua kulua kusambidila bantu makelela mu dinda nkayende. Nuamonu's. Mabikila abu awa 50 majima ne bia mu njila. Mu bushuwa bua bualu, onso au kavua habuihi to, avua mabikila a mu ditunga dijima. Kadi anu, udiku mufuanyine, udiku mua kulua mu Floride anyi? Udiku mua kulua muaba eu anyi? Emusu mu Louisville, bobu, munyi muwasungula munkatshi mua 53 au mpindieu, anu bua dinda dimuehela adi? Nanku, nudi mua kudifuanyikijila se. Pa nanku, makelela mu mahingaja, meme kulua kumona ne, munkatshi mua bamue ba ku bana betu bananga, anu tshidi tshikale disama dia diabulu. Nsongalume kampanda umvua mumanye ha tshibidilu kukadi bidimu, uvua muhayama wetu wa mubidi tumatuma eu, umueka nsongalume muenji wa manaya a mubidi. Patudi tuakula aha, ukadi ne mvula bu yanyi kuneku, mmufuanyine kuangatshibua bu wa mvula 30. Nyeyawu mulala uhunga ne lufu ku Henryville kuaka. Mulunda wa muanetu muimpe muaba eu, muanetu Neville, diende ne Kermit Spurgeon, tatuende muyishi wa evanjeliyo ne mulongeshi wa kalasa ne muntu wa malu malenga wa dikema. Meme kubuela mu nzubu amu panyima ha muanetu Neville mumane kungambila ne nsongalume au uvua uhunga ne lufu. Nenku tudi baheta diese dinene dia kumulombola kudi Mukalenge Yesu makelela au bua luhandu lua musuka wende. Ne mukajende ne meme tudi bahunge diyi bua kumusambidila ne meji matoke onso panyima ha kansere kamane kumukunya, kumukela ku bujitu bua kilo 30 ne bia ha mutu kuenda kuhueka. Ndi ngela mpata ne udi mua kuikala ne bujitu bua kilo 30 yetu eyi. Pa nanku, tudi tuitabuja ne tutungunuka ne kukuata ne Nzambi neamondoha. Bua ne katuena bamanye tshikala mua kuenzeka to. Kadi tshintu tshimuhele tshitudi bamanye ntshia ne yeye ukadi mumuka ku lufu muye ku muoyi. Nenku ndi ndifuanyikijila tshivua tatuende mununu mukuate ne bia lusa udiambidila hakalua mukenji au kudiyi panyima ha bidimu bionso bia dimusambidila abi ne hanyima ha bionso, koleshila muana mu njila udiyi ne tshia kuendela. Nuamonu's, ne ndi mumanye ne yeye uvua ne tshilejilu tshijalame kumpala kuende. Kumukila koku aku, kuhueka mu New Albany kua Mandam Slaughter, uvua musombela kaba aka au, ne banganga buka bavua bamuhesha too ne ha diba isambombo jajaja bua kuikalaye ne muoyo. Pa nanku bivua bia bienza luse bikole, bikole bia menemene, mu ditungunuka ne kuindila adi ne muaba mushilangane. Nsongalume wa tshitenda uvua ha tshibidilu musombele nanyi habuihi kuntu aku, uvua wenda wendela kulu anu mudi nsongalume yonso eu wenza mudimu bua kumpanyi wa Bell Telephone wa bidimu bitue ku 20 ne bia mu njila. Uvua tatu wa bana bakese basatu anyi banayi. Muanende mutekete wa bakaji au kudishindaye dinga dituku ne kutshibukaye diboko. Nsongalume kutuadijaye kumvua tukulakaji tumukuata mu tshianza. Biakamutekesha luseke. Ki mbamanye nansha ne ntshinyi tshidi tshimutatshisha to. Uvua mulale muaba au, kadi si yeye au, anu tshintu tshimue hanyima ha tshikuabu, ne bubedi eku ne eku. Ndi ne disanka dia bungi dia ne kudi njila wa dihatukila. Ndi ne disanka dia bungi dia ne kabiena bikengela bua tuetu kushala aha kashidi to. Kabidi, ki muomu anyi? Tshituvua bafuanyine kuenza ntshinyi bu ne bivua bikengela meme kuikala musombele mu nzubu wa bena tshikuhi eu bua kashidi? Ndi ne disanka dia bungi dia ne kudi tshiibi tshiunzulula. Nenku, ki tshionso tshidi buloba ntshiotshi atshi. Tshidi anu nzubu wa bena tshikuhi. Tshidi, paudi anu wela meji ne tudi munkatshi mua kuenda bimpe, diba adi ke tshintu kampanda tshikuabu tshidi tshilua etshi. Kadi nansha nanku, ke tshintu kampanda tshikuabu tshilualua etshi. Kadi ndi ne disanka dia bungi dia ne kudi njila wa dihatukila, ne disanka dia bungi mudi Mukalenge Yesu mulue ne mutusebele njila, njila wa dihandukila. Pa nanku mu dinda emu muanetu wa bakaji munanga Cox uvua ungambila ne muntu kampanda uvua ulua bu mutualombu bantu ba hakaba bua kuluabu bua kubasambidilabu, ne hamuaha bikala mua kushala ne bua tusunsa tukese tshianana. Ne hashishe hamuaha mvua mufuanyine kubasambidila kumpala kua meme kuenza disangisha, ne diba adi biobi bikengela bua kualukilabu. Kadi ki meme kudiambidila ne hashishe bua bakuabu ba ku bobu bavua basue kushala, ndi mufuanyine kuhidija diyisha dianyi mu dinda emu, bu mudi diyi dimpata ne muikale ne tshia kuya diakamue mpindieu ku disangisha dikuabu. Ne hananku meme ne disangisha dia mu Chicago didi dibanga mu disambombo dilualua edi. Nenku diba adi, ndi ngela meji ne diba ndimane kufika didi tshituha tshia ditunga etshi ne tshia kuakidila busambi bunene ne dilua dia muanetu wa balume wa ngikadilu mulenga eu, Billy Graham, ku Louisville mu lumingu lulualua elu. Udi ubanga musangu umue umue wa mu Louisville undi meme mbanga mu Chicago. Pa nanku ningalukila, nansha nanku, ndi musue kutuilangana nende meme muine, ikalayi kaba aka. Nenku balunda banyi kampanda nebamanyishe kudiyi. Ne meme ntu musanganyibue nende mu tshimenga tshimue tshimue dia mumue dia mbuu ne miaba ya bungi mishilashilangane, kadi anu, nansha nanku, katuyi basangile muntu ne mukuende to. Nenku ndi ndomba ekeleziya eu ne meji matoke onso ne kasumbu ka bantu badi badisangisha kaba aka mu dinda emu bua kuangatabu disangisha edi ha muoyo wabu dia mu Louisville adi. Ndi musue kuamba nunku anu mu njila. Nuvuaku bamanye ne, biahaluka 85 bia mala a kahia bidi bifumina mu Louisville mu Kentucky anyi? Adibu bana mu Etats-Unis emu, 98. Nudi bamanye ne, biahaluka bihitshila ha 60 bia mfuanka yonso ne bikuabu bidi bihatukila mu Louisville mu Kentucky anyi? Nuvuaku bamanye ne, ki nkuasa wa Satana nyeyawu anyi? Mudibi tshia bushuwa! Mudibi tshia bushuwa! Umue wa ku miaba idi mitambe kuuma ntshiontshiontshio idi ku ha buloba aha mmusoko udi mu nyungulukilu eu bua kukokesha bua Mukalenge Yesu Kilisto. Mbanganyi badi kubadila miadi ya binsonji batete bua kuya ne ditunga edi, bimenga bia Falls ebi kudi Mukalenge Yesu? Tangilayi Erickson, bonso bakahatuka abu benda mena badila bua mushindu wakatetabu ne kutetabu ne kutetabu. John Sproul muine wakamba kujimija lungenyi ku Glory Barn kuaka uteta ne muende muonso bua kufikisha tshintu atshi kudi Mukalenge Yesu. Mushindu muine uvua bakuabu bimane ha tshibumba tshia ku tshiambilu bahitshile mu bimenga bia Falls ebi ne bateta, kadi kabayi mua kutshifikisha kudi Mukalenge Yesu to. Mpindieu, ngela meji ne Billy Graham ngumue wa ku bantu badi batamba kumanyika bimpe menemene badi ku ha buloba lelu eu mu butendeledi. Bua kudianyi hanyi dimona se, mu bushuwa bua bualu tudi ne bepiskopo ne barkepiskopo, kadi bua kudianyi hanyi dimona, yeye muyishi wa evanjelio, mulume wa Nzambi. Ne hananku, ne hananku ndi ngela meji ne yeye, bu baluanganyi ba mvita bena Kilisto badisanga, tusangishayi mioyo yetu hamua, ne tusambilayi bua disangisha adi kuhita mututu benza kuonso eku, ne kulomba bua Nzambi asuaku mu mushindu kampanda anyi kansanga atuhesha ku misuka bua kutonkola nkuasa wa Satana hanshi, bua kukangabu biengedi bionso bia mala ne kuoshabu kubutula biahu bia mfuanka ne kuuja zubazuba ma ekeleziya ne kuheta dihongoloka dia Nyuma Muimpe dia nkulunkulu adi. Mukelenge anubenesha. Mpindieu ndiku ne tshintu kampanda tshia tshishilangana nu ndambu tshidiku katshiyi tshia tshibidilu to bua kutuadija. Muanetu wa balume udi ne muana mukese kaba ka udibu basue kulambula kudi Mukalenge. Ne ndi ngela meji ne netuenze tshiotshi atshi kumpala menemene kua kusambidila babedi bu Nzambi mua kuanyisha. Nenku bu muanetu wa bakaji Gertie mua kulua ku piano, ne bonso badi ne bana bakese ba mu maboko abu. Mpindieu, mu Bible tudi bayile kaba aka ne, mpindieu bantu ba bungi, ba bungi batu batshibikila ne nkubatiza. Badi babamiamina mayi ndambu batshibikila ne ndibatiza dia bana bakese. Mpindieu, atshi si tshidi anu tshimpe. Eyowa, kabiena bienzela muana au bibi to, ne ndi mutuishibue ne neikale anu bimpe. Nenku bakuabu badi ne mishindu mikuabu idibu batshienza nenku, kadi tutu misangu yonso anu basua anu ne muetuetu muonso bua kushala pabuipi menemene ne mushindu wa ditshienza wa mu Bible. Nenku mushindu wa ditshienza wa mu Bible, kakuenaku muaba nansha umue mu Bible ukadibu batshienza to bua bana ba mu maboko. Uvua mpindieu kavua dihungila dikulukulu, bavua babatengula. Ndi ndikonka bakulu babidi ni badiku mua kumusha muanetu wa bakaji kakese tshianana, kumuhuekesha ku luseke lumue muaba eu, bu nuenu mua kusua, too ne hatuenza dilambula. Muanetu wa bakaji udi mu kalalu ka diambuila babedi kaba kawu. Nenku, nanku awu, kabiena bikutatshisha nanku to, muanetu wa bakaji munanga. Tshidi anu bua katantshi kakese tshianana. Nenku tudi. Nanku diba adi, mu dihungila dikulukulu, bavua batengula muana awu. Ne mu, bavua batengula muana awu. Ne mu dihungila dihiadihia, mushindu umuehele wakatshienzabu, bakatuala bana bakese abu kudi Mukalenge Yesu, ne yeye wakababandisha mulu mu bianza biende ne wakababenesha. Ke yeye kuamba ne, Lekelayi bana bakese balue kundi, ne kanubakandiki to, bualu bukalenge mbua badi bu buobu aba. Mpindieu koku mamu mukuabu kaba aka udi ne muanende mukese wa mu diboko udiye musue kulambula kudi Mukalenge, netuikale ne disanka dia kutshienza ha diba edi. Nenku mpindieu tudi mua, ne ntema yonso. Mpindieu, dina dia muana mukese au nganyi? Muana mukese wa balume, Robert Lynn. Mpindieu, abi si mbilenga bia dikema! Mpindieu etshi tshidi, ndi ngela meji ne nudi bahiana muana au. Etshi tshidi tshileja muoyo wa mamu bua muana. Nenku andi ngela meji ku bualu ebu, bobu abu ba bualu kabayi ne muana to, kadi bavua basue kukoleshaku muana, mbahiana muana mukese eu. Nudiku nujingulula ne tuetu bonso tudi bana bahiana anyi? Nzambi mutunange bikole mu mushindu wa ne yeye mutuhiana ku Muanende Kristo Yesu. Ne tuetu bonso tudi bana bahiana. Nenku vulukayi ne, hadi tatu eu ne mamu eu aba bela meji bua muana mukese uvua kayi ne kuabu kua kuya eu, mbamuhesha kuabu bua kumukolesha ne kumudisha. Tuetu katuvua ne kuetu kua kuyaku to, ke Nzambi kutuhayi muaba. Muana muhiana, dina diende n'Robert Lynn Branham, muana mulenga mukese wa mu diboko. Mpindieu tunyikayaku mitu yetu. Tatu wetu wa mu diulu wa mushinga mukole, bu mu matuku akadi mahita, mba tatu ne bamamu bungi kayi badi bateka bana babu bakese mu bianza biebe? Ne wewe wakamba ne, Lekelayi bana bakese balue kundi, ne kanubakandiki to, bualu bukalenge bua mu diulu mbua badi bu bobu aba. Kadi muana mukese eu udi kayi ne nzubu to, nyeu mufidibue kudi nzubu kampanda. Ne wewe udi muteke munda mua muoyo wabu dinanga bua muana eu. Nenku Tatu, tudi tulomba bua ubeneshaku mamu eu ne tatu eu padibu bakolesha muana eu ahu. Nenku suaku bua akoleshibue mu nzubu wa disambila ne alongeshibue bua kuya mu ekeleziya ne kuikala ne muoyo bua Mukalenge Yesu. Mubeneshaku Tatu wa mu diulu munanga. Nenku mpindieu, bu ne wewe uvua ha buloba aha mu mubidi wa musunyi bu mutudi bimane mu dinda emu, bavua mua kufila muana wa mu diboko eu mu diboko diebe. Kadi wewe udi muye mu diulu ne mutujidile bua kuenza mudimu wa buambi eu too ne hawalukila. Nenku Tatu, bu mudi muanetu sungasunga wa mu mashi uteka muana mu bianza bianyi, ndi nkuheshayi mu dina dia Kilisto. Beneshaku muana eu ne ikalaku ne muoyi ne mubidi tumatuma ne makanda ne akole bua kuikala musadidi weba. Beneshaku tatu ne mamu mu diku. Tudi tukuheshayi mu dina dia Mukalenge Yesu Kilisto. Amen. Akubenesha, Anyesa, akuenza mamu mulelela, ne wewe Jesse, tatu wa tshia bushuwa bua muana eu. Nenku Nzambi anubenesha mu didienzeja dienu, ne Nzambi ikala nenu. Wetu au, dina dia muana wa mu diboko nganyi? Mukuabu Robert. Eh, abi si mbimpe. Robert Darrell. Kadi dina diebe nganyi? Wewe Sudi Junior. Kadi dina diebe dia bukole? McLeod. Bringing in the sheaves, bringing in the sheaves. Oh, we shall come rejoicing, bringing in the sheaves, sowing in the morning, sowing in the rising, sowing in the noontime and the noon. Oh, by and by the harvest, then the time of reaping, we shall come rejoicing, bringing in the sheaves. Eh, abi mbimpe kubuela ne bimpampa. Atshi ke tshidi batatu ne bamamu benza. Luayi nabu kudi Mukalenge Yesu. Muanetu wa bakaji udi muladika ha kalalu ka diambula babedi awu udi umueka bu ne ki udi mutamba kumvua bibi ku bonso bua ku dietu hetu dimona udi mu kalalu ka diambula babedi. Nenku tudi basua koku muntu musue kuindila nu ndambu wa tusunsa bua kuteleja mukenji kumpala kua kumusambidila. Nenku ndi ngela meji ne atshi ntshimpe, tshimpe menemene. Koku muntu kabaka udi kayi mua kuindila ne musue kumuka, ne wikala musue bua bakusambidila mpindieu, netuikale ne disanka dia kutshienza wewe anu mua kuela tshianza mulu. Kabiyi nanku to, netuenze mudimu wa diondoha diakamue hanyima ha diyisha dihi, anu kuteta bua kukosela kalasa ka Dia lumingu diba. Eyo, hashisha netubale mifundu ne netutuala mukenji ne lukasa lukasa, ne hashisha tuangate diba dietu mu mulongo wa babedi. Nenku mpindieu kumpala kua tuetu kubanga, ndi musue bua nuenu bonso badi ne mubidi tumatuma mu dinda emu abu, nuvuluke aba badi basama, bualu tudi ne tshia kusambidilangana muntu ne mukuende. Nenku mvua ne disanka dia bungi hangafiki ku Californie dituku adi ne kukabuela mu yoyi tabernakle ayi muvuabu bateta kusakilangana mu dihatuka, ne ku Clifton bavua bimane mu milongo mihite bule bua nzubu isambombo milondangane pambelu apu mu musesu, bajinga anu kufila bujadiki, bamba ne, Muanetu Branham, kala wowa mvua ne kansere. Wewe utu munsambidila. Mema, mema mvua mpofu, mvua tshikampanda. Nenku bienze bu kuhueka ne musesu, ne didiumvua dia mushindu au sue, meme kudiambidila ne, Nzambi, netshikale tshinyi hatuasabuka ne kuya dia momose? Ki bobu abu's badisangishe binunu makumi bimana muaba au. Nenku ntshintu tshilenga tshia dikema kayi tshikalaku hadi ne diba adi sue? Hananku diba adi, ditshioka dia diditatshisha dietu dikese edi kadiakukala ne tshididi diumvuija to. Mpindieu netuye too ne muikala bibimueka bu ne tuashikidi ne bafuanyina ne kudiuhuila hanshi ne ditshioka. Ne ha diba adi Satana ulualua wamba ne, Bidi ne dikuatshisha kayi? Tshiudi utshienzela ntshinyi? Ekelekele! Kadi diba adi nudi nuela meji ku bintu bia mushindu au, bidi bitshishintulula anu menemene. Atshi si tshidi tshienza, tshidi tshienza ne malu ikala mashilangane. Mpindieu kumpala kua tuetu kusemena ku diyi, netusambile tshiakabidi bua katantshi kakese tshianana. Tatu wetu wa mu diulu, ne mioyi idi ne kusakidila tudi tulua kuudi. Ntshia bushuwa, Mukalenge, udi mumanye tshionso tshidi tshienza natshi muntu, ne mushindu udiye muyowelele ne mutekete, ne mushindu muine udiye kayi ne dikanda. Ne bu musadidi webe, muntu kena ne bua nsongo to. Kadi Mukalenga, wewe ku ngasa webe ngudi mutubikile bua kuikala musadidi webe. Nenku tudi bamanye mu dinda emu dihanga kukumbanyina dietu. Nenku tudi tulomba bua utuitaba, Tatu, lelu eu, ne utulaba ne Nyuma Muimpe, ne akula ku netu meyi a busambi audi muakule mu Diyi diebe dia tshijila edi. Nenku tudi tulomba bua Nyuma Muimpe angate diyi dionso adifikishe buludi mu muoyi, anu muaba udidi dikengela kuikalawu, ne muomuamu suaku bua diele longo ne ditolueshe mu disanka dinene mitshi ya luhandu. Enza kunanku, Tatu. Ondohaku babedi ne badi mu lukengelu. Tudi bamanye ne mbasomba kaba aka, ne ba bungi mbafumine mu ntanta wa kilometa ya bungi ne balala mu nzubu ya bilala benyi ne bikuabu, bindile mpunga wa kubasambidilabu. Tudi ne disanka dia bungi bua diesa dinene edi, Mukalenge, dia kumanya ne wewe udi kaba aka bua kuondoha babedi. Nzambi, Umue wa ku badi basama bikole bitambe utudi bamanye, mulume ne mukaji udi usama mpekatu. Ndi ndomba Tatu wa mu diulu bua ne dituku edi wewe mu mushindu wa habuawu ne ulaba manyi lelu eu ne kusungila bajimina. Mulume ne mukaji yonso udi mujimina, suaku bua balue ne kalolu konso ku nkuasa wa ngasa ne basungidibua. Bualu tudi tulomba nunku mu dina dia Kilisto. Amen. Mpindieu Mukalenge asakidila ku mabenesha ende ku dibala dia Diyi diende patudi tubuela muaha. Meme ntu misangu yonso anu muena kuitabuja munene mu Diyi. Bualu muaba eu kukadi ndambu wa malolu, mvua ngakula muaba kampanda ha baprofete bakajuka bua kuamba tshiprofete abu. Kadi Mika, hanyima ha baprofete nkama inayi bamane kufila tshimanu tshimuehela tshishindama, kadi Yehoshafata kuambaye ne, Kakutshianaku kabidi mukuabu anyi? Mukuabu kabidi, hanyima ha nkama inayi mimane kufila diyi anyi? Kadi Mika wakashala ne diyi dia Nzambi. Uvua mumanye ne kuvua tshintu kampanda tshiampalamuka. Nenku ntanta yonso utudi anu tumvua tshintu kampanda tshidi katshiyi diyi dia Nzambi to, tudi bamanye ne kudi tshintu kampanda tshiampalamuka. Katshiena tshiumvuika anu tshilelela to. Yesu wakamba ne, Mikoko yanyi mimanye diyi dianyi, nkayakulonda muenyi nansha. Nenku tuasakidilayi bua disambila dienu kuntu aku bua ditabuluja dia mu Angelus Temple. Dilolo dia kumpala kuntu aku, udi ulama anu bantu 5500, 5500. Kulekelabu 6000 bibuela, ne mujimi wa kahia kukangeyi bibi diba dimue ne tshia bibidi tshimue kumpala kua meme kukufika ku Angelus Temple aku. Ne mushindu muine wakasungila Mukelenge wetu munanga Yesu badi bajimine ne kuondohaye babedi sue, bivua bilenga bia dikema. Kadi dituku diakalonda, nenku muanetu wa bakaji mutekete Hicks uvua ne tshibidilu tshia kuikala mulongeshi wa kalasa ka Dia lumingu kaba kawu. Mvua mutuilangane nende ne bana bende ne bayende. Kabidi meme kutuilangana ne muanetu Ben Bryant ne bonso ba ku tabernakle wabu bavua baya kuntu aku baya ku wesete. Bua buobumue kuntu aku, ndituilangana kayi bulenga didivua tshi bua kufika ku dibamona bonso buabu tshiakabidi! Mu nshapita wa dikumi ne muanda mutekete wa Matayi Munsantu, anu bua dibala tshianana mu dinda emu, ndi musue kubala ne katuha tshianana muaba eu bua kubala kua mifundu, nenku Mukalenge atuha ku diumvuija mu diyi. Hanyima ha matuku asambombo Yesu wakangata Petelo, Yakobo ne Yone muan'abu, ne kubatualaye kulu kua mukuna mutumbuka ku luseka. Ne wakandamuka kumpala kuabu, ne mpala wende wakakenka bu diba, ne tshivualu tshiende tshitoke bu bukenka. Nenku, monayi, bakamumuenekela kudi Mose ne Eliya bikale bakula nende. Hashisha Petelo kuandamunaye ne kuambila Yesu ne, Mukalenga, mbimpe bua tuetu kuikala kaba aka. Udiku tuibakayi bu wewe mua kusua, itaba tukuibakila ntenta isatu, umue webe, umue wa Mose ne umue wa Eliya. Hatshitshivuayi wakulahu, monayi, ditutu dibalakana diakababuikila, ne monayi, diyi kuhatukadi munkatshi mua ditutu ne kuambadi ne, Eu muananyi munanga, muena munda mundi musankila bimpe, mutelejayi yeye. Mukalenga asakidila ku mabenesha enda ku dibala dia diyi dienda. Minga misangu Nzambi utu utuilangana ne muntu mu nsangilu mishilashilangane ya bantu. Nzambi utu misangu yonso anu munange kuenza tshisangilu ne muntu. Nenku misangu ya bungi mu dihungila dikulukulu mutuvua mua kualukila bua kuheta muvua Nzambi utuilangana ne muntu kayi utangila bungi buabu nansha. Nzambi udi utuilangana ne bantu. Wakatuilangana musangu kampanda ne 500, ke kutuilanganaye kabidi ne 60, kutuilanganaye kabidi ne 12 abu. Wakatuilangana musangu kampanda ne basatu, ne hashisha yeye kutuilangana tshiakabidi ne umuehela tshianana. Kayi utshuka bungi bua badi mu musumba au, Nzambi utu misangu yonso anu munange kutuilangana ne muntu. Pananku, nansha ekeleziya mu dinda emu kayi mufuanyine kuikala munene ku bungi anyi ku bunene bu mudi tutedrale tua bungi lelu'eu, kadi Nzambi neasankishibue bua kututekena netu. Bualu yeye wakamba ne, Muaba wonso udi babidi anyi basatu badisangishe mu dina dianyi, meme nengikale munkatshi muabu. Babidi anyi basatu badisangishe mu dina dianyi, nengikale munkatshi mua babidi anyi basatu abu. Ne tshimfuanyi tshitudi bafuanyine kuzola kaba aka lelu eu ku Nyuma Muimpe, tudi bafuanyine kuangata meba bua kumbula mu tshiena-bualu etshi. Eyowa, ndi mufuanyine kuamba ne munda mua mbingu, ne tshikadi tshiumbudibua munda mua bidimu, kadi nansha nanku, tshia bibidi tshiatshi ki ntshianji kubuludibua mu tshiena-bualu tshilenga tshia dikema etshi to, ne hamuaha katshiadiakubuludibuaku nansha. Bualu diyi dia Nzambi ki ndifuanangane ne diyi dia muntu to. Diyi dia muntu didi ne diumvuija kampanda anyi tshiakuidi ne diba diakafidibuadi. Kadi diyi dia Nzambi didi ne diumvuija kampanda dia tshiendelele munda mua bikondo hadidi dihongoloka. Lukongo ne lukongo luonso ludi mua kuambula diyi dimue dimue adi, bualu ndisonsodibua dia tshiendelele, dia kashidi, diyi didi kadiyi difubidila nansha dia kudi Nzambi. Nansha biobi ne divua bapostolo bobu badibala mu tshikondo tshiabu, divua diumvuija tshintu kampanda buabu bobu. Pikalabi ne Wesley wakadibala mu tshikondo tshiende, ne Luther mu tshikondo tshiende, ne Calvin mu tshikondo tshiende, Nansha nanku lelu'eu, didi anu dikenka ne diela nsese ne dikale ne buenzeji anu bua muomumue ne muakabenzeladi mu dituku mene divuadi diakudibua, bualu n'Diyi dia Nzambi. Etu meyi adi amba anu ne, John, wewe lua ku nzubu kuanyi ne ngikale ne disanka dia kukumona. Ki dietu diyi ndiodi adi, ne didi anu diumvuija ne, John, luaku kuetu kumbelu. Kadi hadi Nzambi wakula, ntshia tshiendelele. Ntshihatukile ku mueyelu mene wa Mufuki udi kayi mua kufua, wa kashidi yeye muine. Hananku ki bua tshinyi kakuenaku mushindu nansha umue wa kuheta diumvuija dia ngakuilu kampanda wa Nzambi mu kabujima to. Udi bua tshikondo ne tshikondo tshionso ne lukongo luonso. Mpindieu, mu bualu ebu, mu tshitudi natshi kumpala kuetu mu dinda emu etshi, Nzambi uvua wakula ne bantu nkaya basatu. Mpindieu, isatu, tshia kumpala, nomba musobola wa Nzambi wa buhuangana. Nzambi musungula isatu, ne isatu nomba wa Nzambi wa buhuangana. Muanda muteketa nomba wende wa dikukuila. 50 ki nomba wende wa tshianga, 40 ki nomba wende wa ditetshibua, nenku isatu nomba wende uvuaye musungula bua kubandabu dituku edi. Mpindieu isatu nomba wa buhuangana, mbuena kuamba ne, Nzambi muhuangana, eu udi mulelela Nzambi wa tshiendelele muhuangane mu bihungu bisatu bia dimueneshibua dia bunzambi buende. Tatu, Muana, Nyuma Muimpe. Katshiena tshiumvuija ne kudi Nzambi isatu mishilangane to. Kadi kudi Nzambi umuehele muleji bu muisatu awu. Nzambi katu isatu to. Nzambi udi umuehele. Kadi mamueneshibua asatu a bunzambi buenda, tshikala tshiumvuija bihungu bisatu bia tshikondo ha buloba bihuangaja eu udi Nzambi mulelela ne udi ne muoyi. Wakamuenekela Abrahama mu katshihuka ka kalakuka kahia, ne wakalombola bana ba Izalele mu dina dia Nzambi Tatu. Uvua bukenka kampanda bulembelela ku mutu kua tabernakle buakabalombola mu luendu lua bualu. Nzambi Tatu au. Nenku hashisha Tatu bua kutuala dihungisha hankatshi ha Nzambi ne muntu. Mumvua ngakula kaba ka kukadi tshikondo kampanda ngela meji ne musangu wa ndekelu umvua ku tabernakle ha nkutshi ne muana wa mukoko. Mushindu muine uvua Nzambi nkayenda muntu mukuabu nansha umue kavua kumufuanyina kutshienza to. Bivua bikengela bua Nzambi alua ha buloba ne adienzela nkayende mudimu awu. Nenku havuaye uleja muanende mu mmuenekelu wa muana wa mukoko, mutamba kuikala muhola ku bifukibua bionso, ne wakadileja mu mmuenekelu wa nyunyu wa nkutshi, nyunyu mutamba kuikala muhuekele ku nyunyu yonso idi ibuka mulu mu diulu ayi. Nenku tshiakenzelaye tshiotshi etshi mbua kutuleja tuetu ne anu kalolu ki kasomba ne kalolu, didihuekesha ne disomba ne didihuekesha bidi ne tshia kunuangana. Mukonyi wa mabaya anyi muenji wa tubadi udi mumanye tshidi kuenza ndungilu, mututu tutshibikila, bua kuondola mpoko mu mabaya bua kukanga nawu, anyi ndungilu ya mpoko ya dibaya dia kukanga nadi. Bua kuenza ne kabadi kahatakana, nkutuangaja ndungilu ya mabaya ayi. Nenku adi ituangana, adi atamba kusuikakana hamua. Mikale ne mayi hambidi mafuanyine kutuntula mu mushindu wa ne nansha luhehele mene kaluyi mua kuhitshilamu nansha. Nenku hadi muena kuitabuja ne Nzambi, Nzambi mutamba kuhuangana menemene nanku awu. Mu diheya ne disonga dia muena kuitabuja, hadibu batuilangana hamua. Petelo wakamba ne, Nyingalalayi, pashisha nubatijibue mu dina dia Yesu Kilisto bua dilekeledibua dia mpekatu yenu, nenku nenuhete kuha kua Nyuma Muimpe. Nuamonu anyi? Ntshidi tshienza ne bikale bikumbanangana menemene. Hashisha hakahueka Nzambi mu muenekelu wa nyunyu wa nkutshi, ne wakikila ha muana wa mukoko ne wakasombela mu muana wa mukoko, ne katshia katuku mumuka mu muana wa mukoko amu to, bualu bavua umue. Atshi si tshivua dimue dia ku dimuenesha dia ditamba bunene dikadi ku ba ha buloba baheta. Tuanjayi kutangila tshiuwi tshiatshi bua katantshi kakese bua kuhatuka mu kubala kuanyi. Kadi mushindu muine uvua buloba ne diulu bihukilangana etshi ne etshi, mushindu muine wakalua Nzambi ne muntu kuhungishangana hamue sue, mushindu muine uvua nansha bifukibua bidi bibuka mu maulu ne nyama idi ilalakana mu mpata milua umue. Havua muntu ne Nzambi buhungishangana hamue kudi muntu awu Mukelenge Yesu Kilisto, tshintu tshilenga kayi husue. Bua kushala ne Nzambi, shala ne kalolu. Nzambi ngua kalolu. Bua kushala ne Nzambi, shala ne dinanga. Nzambi udi dinanga. Shala muhola. Shala kuyi kumudikumbanyina to. Ikala misangu yonso ne mumueyemena yeya. Kukuatshiki mudimu ne meji ebe wewe muine to. Angata meji ende yeya. Meji ende ikale meji ebe. Ne angata mu meji ebe a musunyi awu ne uwambulula misangu ne misangu. Nenku amba ne, Eyi Nzambi, umusha ku mpata yanyi yonso ne lekela ku meji anyi ikale meji ebe. Ne nuenu badi basama, nuenze nanku hatudi tuakula aha. Umushayenu tshianana, imanshayi meji a mabedi, angatayi meji a diondoha a Nzambi, alekelayi wowo alua enu meji. Elanganayi meji ha malu aa, mudi Bible muamba, hikalaku butumbi kampanda, hikalaku bukole kampanda. Basatu abu, Nzambi wakulangana nabu. Mpindieu isatu ndishindika. Wakangata hamue nende Petelo, ditabuja, Yakobo, ditekemena, Yone, dinanga. Ditabuja, ditekemena ne dinanga, bisatu ebi. Bu wewe mua kuikala ne ditabuja ne ditekemena ne dinanga, udi habuihi ne bukalenge bua mu diulu diba adi. Bintu binene bisatu abi, Nzambi wakangata buobu abu bu tshishindiki, bualu mukana mua bantemu babidi anyi basatu diyi dionso dijadikibua. Hashisha kabidi tshivua tshileja dishikikibua dia muana wa balume. Mu dihungila dikulukulu, havua muana wa balume uledibua mu diku kampanda, bavua bamuhesha ndeji bua kumukolesha ne kumukuba. Tatu uvua muntu wa midimu ya bungi ku mutu kua bukalenge buende, ne bukalenge bukese buonso buvua bubikidibua ne nzubu. Ke mushindu au udi mu nkudimuinu wa Roi Jacques wa Yone 14 muambe ne, Mu nzubu wa Tatu wanyi mudi nzubu mialabale ya bungi. Mpindieu kabiena biumvuika anu menemene kudi tuetu bantu ba ku Ouest badi bangata nzubu mualabale ne nzubu bu bintu bishilangane to. Kadi mu matuku a difunda dia Bible, nzubu mualabale au uvua mu nzubu bualu nzubu uvua umvuija ne bukalenge. Nenku tatu eu uvua ne bena mudimu ba bungi mu budimi buende miaba yonso, binyabinyala. Nenku pavua muana wa balume uledibua, uvua ne muntu musobola, mulonga tulasa, mudihuekesha, muntu musobola uvua umuaha muoyo wende, tshituha tshia bukalenge buende, ndeji. Anu wa mushindu au ke uvua tatu mua kuteka ku mutu kua muanende. Ne mushindu muine udi tatu lelu eu muteka ndeji wa mushindu mujalame ha bana bende ba balume, wewe ne meme. Musobola kayi muntu mukuabu to ha kumusha muoyo menemene ne musuke wa Mukelenge Yesu bua kukolesha mu diumvua dia kunemeka dia Nzambi. Mushindu muine udi ndeji eu ne tshia kuikala musobola sue, udi ne tshia kuikala muntu wa meji matua, muntu musobola, munangi wa tatu, wikala mua kulongesha muana anu meyi makulu a majalame menemene. Ne mushindu muine udi nyuma muimpe lelu eu hadiyi mulua, bintu bikuabu bionso mbimuekane bu ne mbia hanyima hadi nyuma muimpe ulua. Bantu badi mua kuamba ne, Matuku a bishima akadi mamane kuhita. Kadi lekela muntu udi muledibue tshiakabidi ku Nyuma Muimpe au musangu umue alue bi kumpala kua tshiotshi atshi. Bualu yeye udi ulongesha anu tshidi tshilelela, udi wakula anu bua Tatu. Mbihitshibue ne meme muikale ne muntu uvua kayi mumanye ABC to, muikale ne Nyuma Muimpe bua kulongesha muananyi, kutamba balongeshi bonso ba ha buloba bavua kabayi ne Nyuma Muimpe. Bualu yeye udi wakula bua Tatu. Nuamonu anyi? Ne Nyuma Muimpe udi wakula bua Tatu, ne hashisha nealongeshe muana au ne, ki nkutankakajibua eku ne eku kudi tshihela tshionso tshia dilongesha to, kadi bua kuitaba ne kuitabuja meyi makulu adi Tatu muteka hanshi. Ke bua tshinyi diondoha dia kudi Nzambi didi dilua dihehele bikole kudi muena kuitabuja mulelela, bualu mulongeshibua kudi Nyuma Muimpe bua kuitabuja malu onso. Mmunyi mutudi bafuanyine kuela diyi dia Mufuki mpata? Buloba buakafika ku dikalaku bishi? Mpenyi havua Nzambi mukahete bintu bia kubuenza nabi? Katshi nukadiku bimana bua kuelangana meji ha bualu abu anyi? Yehowa wakabuamba anu tshianana. Nenku tuambeku tuambeku, bufuki mene budi muaba eu mpindieu ebu ki ntshinga tshintu to anu diyi dia Nzambi dimueneshibua. Anji elanganayi meji ha bualu abu. Mitshi idi itoloka ayi ndiyi dia Nzambi. Mikuna idi ifika mu mawulu ne itufikisha bu tuetu mua kujinga bua kumona bulenga ku ditangila ku mukuna. Nenku paudi utamba kubanda ku mukuna, udi utamba kushala mukezuka ne wakazeza. Mvua muimane dia mumue dia mpata ya mabue a mashika a ku nord wa Colombie-Britannique, anu bu munudi batangile kuneku emu mu tshisense lua kulu ndambu. Mayi adi ahueka matamba kukezuka, adi enda atamba kushala a bleu ne makezuka, mitshi ifubidila. Bufuki buonso ebu budi bumueka bu budi buamba ne, Banduluka. Dia mumue dia mabue manene adi makuate mashika adi akenka mu mushindu wa ne adi mene akenka bu diba paudi mutangile mulu ahu. Wewe musue kumona bintu bia mankenda ne bintu bilelela ne bintu bikezuka, tangila misangu yonso anu mulu. Mukuna utu ubifunkuna. Davidi wakamba ne, Nintangile ku tukuna kudi dikuatshisha dianyi dilua. Dikuatshisha dianyi didi difumina kudi Mukalenge. Ndeja uvua misangu yonso anu ufunkuina muana kudi tatu, ne uvua ne tshia kuitabuja tatu. Nenku, diba adi, Ndeja uvua mulongeshi. Mu dinda emu hamvua mutangile muena dianyi mukese munanga, ne meme kumona muananyi mukese wa balume. Pavuaye muleje tshilunji tshiende tshikese tshia tshiji atshi ku mesa, ne kalongo kende kakese kikale ne mayi ne bikuabu, avua mamuende au mukuatshile mudimu ne lulamatu luonso bua kumulongoluela tshiakudia tshia mu dinda. Nenku uvua umulongesha bua kudiaye ne lukutu, kadi yeye uvua musue kudia ne tshianza tshia tshianana. Eh, buanyi meme, meme kuamba ne, Mulekele adia ne tshianza atshi. Kadi mamu uvua mumanye bishilangane. Uvua mumanye ne, bu yeye mua kumulekela utungunuka mushindu au, mufuanyine kuikala ukuata mudimu eku ne tshianza tshia dia bakaji eku ne tshianza tshia nshima, anyi mufuanyine kuikala muena luboku. Nenku atshi ki mmutshiotshi to. Pa nanku, bu mulongeshi mulelela, wakamufikisha ku dishintulula tshianza, nansha muvuaye kayi mutshisuamu. Kadi, mamu uvua mumanye tshivua tshitamba buimpe. Nenku misangu ya bungi mulongeshi wetu, Nyuma Muimpe, tudi tuteta bua kutshienza mu mushindu mubi, kadi minga misangu bidi bitusama. Minga misangu tudi mua kushala balala ha bulalu bua disama. Minga misangu nganga buka udi mua kuamba ne ditekemena dionso ndiya. Kadi tshintu se Nyuma Muimpe utulongesha bua kukuata mudimu ne tshianza tshia dia baluma. Yeye mumanye tshidi tshitamba buimpe. Yeye mumanye mushindu udi Tatu musue bua kuenzekatshi. Yeye ki mulongeshi. Ki meme kudiambidila ne, Joseph mutekete eu kavua mufuanyine kukuata mudimu ne tshianza to. Nanku ki mamuende kolola tshianza ne kuambula kanyanzu ka bulebu ne kumututa mu luseke. Yeye kuntangilaye. Kadi nansha muvuabi ne, meme mvua mumunange ne muoyo wanyi wonso, mufuanyine kufua mu dilekelela buende, kadi mvua mumanye ne mamuende au uvua mumanye tshivua tshitamba buimpe. Meme kuamba ne, udi munkatshi mua kulongesha muana au. Katuena mua kukeba diumvuilangana dia luse to, bua kutumvuilabu luse lutambe dile to. Tudi ne tshia kuteleja dilongesha dia muana dia kudi tatu wetu, yeye mumanye tshidi tshitamba buimpe. Minga misangu tutu tuamba hadi evanjeliyo munkatshi mua kuyishibua, ka ninyanu ku ekeleziya wanyi, kabena, eyo, ni ntshitabuja ne mushindu kampanda, nuamonu anyi? Kadi vulukayi ne, Nyuma Muimpe mumanye tshidi tshitamba buimpe, yeye mumanye mua kukulongesha. Misangu mikuabu bitu bilomba mutshi bua kukulongolola. Nudi ne tshia kuvuluka ne, Nzambi wakamuenza mulongeshi wa bana bua ekeleziya, ne yeye munanga Tatu, ne yeye nafunkuna misangu yonso anu kudi Tatu. Nenku mpindieu havua muana au munkatshi mua kulongeshibua ahu, atshi katshivua tshiumvuija ne muana au muana au ntshia bushuwa ne muana wa Tatu. Kadi bu yeye muana wa tshishiku, Mulongeshi neikale misangu yonso anu ne lutatu nende. Misangu yonso uvua anu wabuela wahatuka, bandayi huekayi. Eh, diba adi bivua bikengela bua mukenji eu kufikishibuawu kudi tatu. Pavua tatu ukonka ne, Munyi mudi muananyi utanta? Diba adi mbifuanyine kukengela bua kuambaye ne, Kena wenza malu bimpe to. Eh, diba adi mu bushuwa bua bualu, atshi tshiakabungamija muoyo wa tatu. Nenku ke mudibi bienza lelu eu hadi Nyuma Muimpe ne tshia kutuala mulubu wetu kumpala kua Nzambi. Hatudi tulua bana ba Nzambi, bivua bikengela bua tuetu kuenda bakumbanyine dibikidibua. Bivua bikengela bua tuetu kuenda bakumbanyine bionso bidi Nzambi mututekela hanshi bua tuetu kuenzabi. Bualu Nyuma Muimpe ngudi utulongesha, dilongesha dia muana. Katshiena ukadiku? Pantshivua nsongalume, tatu wanyi uvua mushilangane ne mudi batatu ba tshiena lelu eu aba. Tatu wanyi uvua witabuja dielangana dia mfimbu, ne yeye uvua bushuwa uyelelamu. Tudi bayivuluka, kadi meme, nansha nanku lelu eu, ne bidimu 45, ndi anu muyivuluka. Kadi mingenzele bimpe, mindongesha. Bu meme mua kuya ku lukita lelu eu ne kumujula, tshintu tshia kumpala tshindi mufuanyine kuenza, ndi mufuanyine kumulabula ku tshianza ne kumuuhukila bua tshidiyi muenza. Hangikala ndiumvua nanku au bua tatu wanyi wa ha buloba aha, nebikale tshinyi dituku adi hatuimana mu buikadi buende? Hadibi ne tudi tumona bintu bituenzekela bua buimpe buetu, mu mushindu wa ne biakakengela bua yeye kutubabajaku ndambu mukese aha, ne utulongeshe bu bana, ne utumushe ku bintu bia ha buloba, ne utushiye tuenda bu bana badihuekeshe kumpala kuenda. Bidi mua kumueka bikole ku tshibangidilu, kadi Nzambi mumanye tshidiye wenza. Bushuwa, yeye mumanye tshidiye wenza. Nenku yeye diba adi hadi Nyuma Muimpe ubanga kutuala diyi aha, diba adi hikalabi ne muana kavua mutumikile hadiye utuadija kushindama, bidimu bia muntu mushindama, diba adi muana misangu yonso udi anu muana, tshia bushuwa menemene, kadi udi ujimija tshintu kampanda. Ne kudi tshituha tshindi njinga bua tshinubuela. Nyuma Muimpe anyishaku atshifikishe ku muoyo wonso wa nuenu bena kuitabuja. Anu bualu wewe udi muena kuitabuja, ntshia bushuwa menemene ne udi ne muoyo wa kashidi. Nzambi ngudi muamba nanku. Kadi udiku mufuanyine kusua bua kubuela, bu muakamba Yobo ne, muhanduka boye mu tshibala anyi? Udiku anu mua kuanyisha bua kulua kumpala kua Tatu ne tshihedi tshidiye muheshe yonso wa kunudi bu bantu balenguludi, kanuvua nubakuata natshi mudimu to, anyi nudi balekele tshintu kampanda tshikuabu tshinuhangisha anyi? Nudi balekele tuntu tukese tudi katuyi ne mushinga kunudi to, tuambe kutuambeku, tundululu tukese ne dibinduluka ne makokianganyi ne matahuluka a mu ekeleziya, biumusha kalolo ne lutulu mu muoyo wenu. Udiku mufuanyine kusua bua kuimana kumpala kua Tatu mushindu au anyi? Ntshiena ngela meji ne udi mufuanyine kutshienza to. Ntshiena ngela meji ne udi mufuanyine kutshienza to. Nansha meme hanyi. Mushindu muine undi musue bua yeye kuamba ne, mbienjibua bimpe. Ki muhanduka buoye mu tshibala to, kadi ne, mbienjibua bimpe, musadidi wanyi muimpe ne wa lulamatu. Buelaku mu masanka a Mukalenga, bualu wakenza bimpe ne tshiuvua ne tshia kuenza atshi. Pamu'apa wewe udi mukaji wa nzubu. Pawikala nanku, Nzambi mmukuvuije mulongeshi wa bana bebe. Enzaku mudimu muimpe mu tshiotshi atshi. Tshiudi ne tshia kuenza nansha tshikala tshinyi, utshienze bimpe. Monayi ne diba adi hikala muana mushindika ne udi ukumbanyina menemene bintu bivua tatu nabi ku mutu kua bukalenga buenda, ne uvua muana wa lulamatu lua menemene, diba adi ndeja udi utuadila tatuende mukenji ne, Ka muanebe wa baluma. Ka mpindieu ki mukenji undi musue bua yeye kutuala buenu nuenu ne buanyi mema. Ka muanebe wa balume, meji ende onso nkong adi ha wewa. Tshionso tshidiye uteta kuenza tshidi mbua kukusankisha. Yeye mutamba kudifila ku mudimu webe mu mushindu wa ne mbikole bua kumuimanyika. Mbihitshibue ne meme muikale ne lukunukunu lutambidila ndambu bua bukalenge bua Tatu, pamutu ha kubenga kuikala ne lukunukunu nansha lukese buabu. Mvua kujinga kuenza mudimu kuhitshisha. Nenku, anu muvua muyishi kampanda wa mu Eglise du Christ mungambile kukadi ndambu wa matuku ne, Mukalenga Branham, mbihitshibue ne meme, mbihitshibue ne meme muhungile bikole ne mudimu pamutu ha kukuata dimoma. Ne atshi si mbulelela bua bungi. Mbihitshibue ne meme kuikala muhungile ne mudimu ne kufuila ku mudimu, muvua muanetu Neville muamba, pamutu ha kubenga kuikala mu mudimu. Kuena mua kuenza tshintu tshia tshitamba bubi kuhita tshia kulengulula kuteta to. Tuenzayi tshionso tshitudi mua kuenza ne tshitudi natshi atshi, ne Nyuma Muimpe ndeji wetu au neatshifikishe kudi Tatu. Nenku mpindieu monayi ne, bu muana mua kulua muana wa bukitu, diba adi bavua batshiambila Tatu. Nenku ku ka meme suntonu munanga diyis. Mu tshikondo tshimanyika, tshilongolola kudi Tatu nkayende, Muana au uvua, butumbi buende ne buneme bivua bimueneshibua kumpala kua bantu. Tatu uvua wangata Muanende sungasunga mu tshibilu kampanda ne uya nende mu muaba wa bantu bitula. Panyima ha wenda muikale muanende wa munda mudi nzala, muledibue mu nzubu muende mene. Kadi muana uvua utekibua bilondeshile miaba mu diku bua kuhianaye bintu bionso bivua tatu nabi. Nudi nutshimona anyi? Mpindieu bu tuetu mua kudituala bilenga bia menemene, dinga dituku dia butumbi, netushale bahianyi ba bintu bionso. Nzambi mu dituku diende dimanyika dikaleye mua kulumbuluisha bantu bonso ku Kilisto Yesu, tshikondo netshilua tshikala Nzambi ne tshia kufila mafutu bua aba bavua ne lulamatu ne dibenga dia aba badi bahangila kuikala ne lulamatu. Anu kumpala menemene kua diya dia Mukalenge Yesu, Nzambi muikale munda muende, nkutshi ulombola muana wa mukoko. Yeye kakalua bua kuenza diende yeye to, kadi bua kuenza disua dia Tatu wakamutumawu. Wakalombodibua kudi nyuma bua kuangata Petelo, Yakobo ne Yone ku mukuna mutambe kutumbuka eu. Ndi munange atshi. Nenku tshikuabu tshintu, bu nuenu mua kumfuila ku lusa bua mundi muangate diba dia bungi emu, kadi ndi njinga kuteka kumpala kua bateleji aba mu dinda emu tshia ne etshi tshivua ne diumvuija dikuabu. Hanyima ha mumane kumuka ku mukuna muhueke hanshi, dikonka diakedibua ne, Bantu badi bamba ne meme Muana wa muntu ndi nganyi? Nganyi? Bantu badi bamba tshinyi buanyi meme? Bu mundi nenu ne ndi mumueneshibue kunudi, mpindieu bantu badi bamba tshinyi bua meme Muana wa muntu? Tshitangilayi, tshimfuanyi tshilenga kayi tshia lelu eu sue! Hanyima ha wewe mumane kuheta Kilisto, hanyima ha wewe mumane kuujibua tente ne Nyuma, bantu badi bamba tshinyi buebe wewe diba adi? Bantu badi bamba tshinyi mu mushindu wa ne, hadibu bamona masaluka ebe au mavunduluka bikole mu mushindu wa kuyiku mua kushala muhuwa to? Binsonji bia disanka nebihongolokele ha matama ebe, mpaudi kuyi mua kuhekesha bianza biebe hadibo munkatshi mua kuimba misambu ya mu Siona ahu, haudi kuyi mua kushala muhuwa to, haudi umona mpekatu, ne wewe ne tshia kuakula nabu mu ditalala ne mu buhola. Bantu badi bamba tshinyi ha bualu abu? Bantu badi bamba tshinyi bua haudi mulala uhunga ne lufu, muena dikenga, mukengeledi wa lusa, mu ngikadilu wa uhunga ne lufu? Kadi wewe ulomba muana kampanda wa Nzambi bua kudisangaye nebe mu disambila bua diondohibua diebe, ne wewe utonde bilema biebe ne uteka tshintu atshi kumpala kua Tatu wamba ne, Tatu, mfuila ku lusa, ne mpindieu ndi ngitaba Kilisto bu muondohi wanyi, ne udi muondohibua. Bantu badi bamba ne meme Muana wa muntu ndi nganyi? Ndi munkatshi mua kutangila ha bantu badi bateleja aba, ne bamue ba kunudi ndi mubamanya, bakengeledi kukadi bidimu, bahunga ne lufu ne kansere mu tshituha tshia ndekelu. Bamue ba kunudi mu mishindu kana yonso ya mbunga kenu, mpala, bafufu, kadi Nzambi ku ngasa wende wa kondohu ne udi ufila bujadiki buebe bua bukitu abu kumpala kua bantu. Tshidi bantu bamba bua meme Muana wa muntu. Ntshinyi tshiakambabu bua bualu abu? Mushindu muine udi tshimfuanyi tshishintuluka kuambuila ku dituku adi, nansha muine muvuabi bifika amusu. Bamue badi bamba ne, ndikolesha dia malu, bamue kumubikilabu ne, Belezebula, bamue badi bamba ne, ndubuku, bamue badi bamba ne, sindisaluka, bamue badi bamba ne, ndikolesha dia malu, bamue badi bamba ne, mbia masalu. Kadi nudi nuamba tshinyi bua bualu abu? Ntshinyi tshinudi nuamba bua tshintu etshi? Petelo wa bukole au utu misangu yonso wakula ne tshihutuku, kadi bua eu musangu kavua muakula bibi to. Yeye ne, wewe udi Kristo, Muana wa Nzambi udi ne muoyi. Tshidi bakuabu bamba nansha tshikala tshinyi, ke tshindi meme mumanye ntshiotshi atshi. Wewe udi Kristo, Muana wa Nzambi udi ne muoyi. Telejayi, tudi bafuanyine kuhitshisha diba dia bungi muaba au, kadi tuyayi kumpala. Yesu wakamba ne, Babeneshibua, nansha mudi bantu mua kuela milawu, nansha muvua bantu mua kueluluilamu, bantu badi mua kuamba ne wewe udi munsantu mubunguluki wa malaba. Bantu badi mua kukuinyika dina kana dionso muinshi mua diba. Kadi yeye wakamba ne, udi mubeneshibua, Simona Bayona, tatuebe. Ski tshiotshi etshi mpindieu. Udi mudilongolola anyi? Bualu ki munyinyi ne mashi bidi bikubuluila etshi to. Katshia kutuku mutshilongele mu seminere kampanda wa meyi masuika to. Kutu nansha mutshilongele mu diyi diamba dia teoloji wa muntu kampanda nansha. Ki munyinyi ne mashi bidi bikubuluila etshi to, kadi Tatu wanyi udi mu diulu ngudi mukubuluilatshi. Nudi numona kudi tshi tshifumina anyi? Kudi ndeji. Nyuma Muimpe ngudi mutshibulula ku dibulula. Nenku ndi nkuambila ne, udi Petelo, lubuebue lukese. Meme ndi lubuebue lunene. Meme ndi dibue dia mu ditumba. Kadi wewe udi lubuebue lukese ludi lutenteka hambidi hanyi. Bibaki bakakusungula, katshia kutu mudisungula nkayeba nansha. Bibaki ki bakakusungula. Banjelu ba Nzambi dilolo kampanda muikale munkatshi mua kuenza mudimu mu bina bia mabua, kukubikilabu ne wewe ekukokela kundi. Ki meme kukukosa mu mushindu wanyi sungasunga, meme kukuenza mushindu umvua musue bua wewe kuikala awu. Meme kuenza dikosa adi. We kushala muimane anu tendee. Nenku ndi mukuteka mpindieu bu dibue dikese bua kukumbanangana ne dibue dikuabu kampanda bua kulombola dibue adi, ne dibue edi didi dilombola dibue diadia, dibue diadia. Ne shamende wa dinanga udi unutuala hamua wenza tshishimikidi tshindi atshi bua kulamakana hamua ne dibue dionso didi dijikula dina dianyi ne diakidila dibulula edi. Nenku ha lubuebue elu, dibulula dia Nzambi dikala mua kuimana tende ne kukoshibua, dibue adi kudibulula, nengibakilehu ekeleziya wanyi, ne bibi bionso bia iferno kabiakumutamba bukole nansha. Bileja ne tshia bushuwa bibi bionso bia iferno bivua mua kuikala bimuluisha, kadi kabiadiakumutamba ku bukole to. Nenku suayiku bua ngangate diba edi bua kuamba nunku, wewe mulunda wanyi, bua ne ekeleziya mujima wa Nzambi udi ne muoyi mmuibakila kakuyi tuseku to ha dibulula dia nyuma dia Mukalenge Yesu Kilisto. Nansha wewe mulonge tulasa tua bishi, nansha wewe mua kuikala ne meji matua bishi, nansha wewe mua kuela meji ne udi mumanye Bible bilenga bia bishi, Satana mmumumanye anu bimpe menemene kukutamba ne wewe. Kadi anu ku dibulula Nzambi ku Nyuma Muimpe, ndeji webe awu, mukubuluile ne yeye udi ukusungila ku ngasa wenda. Bu yeye mua kukubuluila mu dinda emu ku dibulula ne etshi ki ndekelu wa dikenga dieba, etshi ki ndekelu wa bubedi bueba. Demon yonso idi mu muaba wa dikenga dikole kayena mua kunyungusha tshishimikidi atshi to, nansha mudi doktere yonso wamba ne ntshia mafi. Bualu ha lubuebue nengibakilahu ekeleziya wanyi, ne bibi bia iferno kabiena mua kumutamba bukole to, nansha muikalabi mua kumuluisha, kadi kabiena mua kumutamba bukole to. Bualu hadi muena lukuna ubuela bu musulu muhasalala, Nyuma wa Nzambi neajule dibendele bua kumuluisha musangu wonso. Nuatshimono anyi? Nuatshiumvua anyi? Mpindieu Yesu muikale mubuludibue kudi bayidi, tangilayi mu budimi bua Edena, hakatuala Kayine mulambu mu dikukuila, bia muomumue ne muakenza Abele, wakakukuila, wakafuta ekeleziya, wakalambula. Wakenza tshienzedi tshionso tshia butendeledi tshibalakana, tshitamba buimpe, tshitamba kukumbanangana kuhita tshivua Abele muenze. Yeye wakibaka tshioshelu tshitamba buimpe, wakatshienza tshitamba bulenga, wakafila dibalakana ku dikukuila diende adi. Nudi numona dilubakana adi ditshidi anu dikuata mudimu munkatshi mua bana ba Adama anyi? Kadi wakateka mu dibalakana ne bimuma bia mu budimi ne mbata munene. Kadi kakenza nuatshi nkayatshi to, kadi wakakukuila. Kudi njila udi umueka bu mululame kudi muntu. Kadi tshiakenzayi, wakakukuila ku dimanya, kakakukuila ku dibulula to. Nenku bidi mua kuenzeka. Tshiumvuayi mpindieu, telejayi. Udi mua kukukuila ku dimanya. Udi mua kuya mu ekeleziya ku dimanya dia ne bivua bikengela wewe kutshienza. Kadi kuya mu ekeleziya mushindu au nkukukuila ne mu tshianana. Kadi hadiku tshintu kampanda tshienzeka munda mua muoyo webe. Tshidi tshikufikisha ku dinanga Nzambi mu mushindu wa kuyi mua kushala kule ne ekeleziya to. Ki dibulula ndiodi adi, Nzambi muikale ubulula. Kabavua ne Bible mu tshikondo atshi to. Kabavua nansha ne mabeji anyi dibaya bia kukuata nabi mudimu to. Kabavua ne bilongelu bia kalasa nansha. Pananku Abele ku dibulula, bakamubuluila kudi Nzambi ne, katshivua bulenga bua kuisu to, anyi katshivua mamuma a mu mpata to, anyi pome to, avua mabumbushe mu budimi bua Edene amu, kadi tshivua mashi. Nenku tshiakabuludibua kudiyi, yeye wakaya kangata muana wa mukoku. Ku dibulula, wakadianjila kumona dilua dia muana wa mukoku muakane au. Nenku tshiakabuludibua kudiyi, ki kuangatayi muana wa mukoku, nenku ku dibulula, kubilambulayi kudi Nzambi, ne kuitabibuabi. Ekeleziya mujima mmuibakila ha dibulula dia nyuma. Mmushindu mene udibi bilenga swe. Mpindieu nkadi ngamba kujikija. Bavua ha mukuna, ne hanyima ha Yesu mumane kuikala muana mutumikidi, mubidi au, muana wa mukoko, wakalombodibua kudi Nyuma Muimpe, Nzambi muikale ukuata mudimu munda muende. Ntshiena mulue bua kuenza disua dianyi to, kadi disua dia eu udi muntuma. Ne yeye udi muntuma au, Tatu udi muntuma au udi nanyi. Nenku anu mudi Tatu muntuma ne muya nanyi, ki mundi hanyi nutuma. Ki nganu ne wakamutuma tshianana to, kadi wakaya nende. Nenku Nzambi kena nulongesha muntu kalasa kadi ekumutuma bua kamba diyi kampanda dia dilabula dia mu seminere to. Kadi yeye muikale muhayibua, Nzambi uyaya nende. Nengikale nenu munda muenu mene too ne ku ndekelu kua tshikondo. Monayi ne, mu bulenga be, ka mushindu muine udi diyi diendela hamosue, mushindu udi Nyuma Muimpe udilamika mu muoyo wa bantu ku dibulula ne dinanga dia Mukelenge Yesu. Tangilayi ne ntema yonso. Muaba au, hanyima ha ditumikila, mukana mua bantemu babidi anyi basatu, bantemu ba batamba buimpe bavua bimana ha buloba. Dinanga. Petelo, Yakobo ne Yone. Ditekemena, ditabuja, dinanga. Ku bujadiki bua ditekemena, ku bujadiki bua ditabuja, ku bujadiki bua dinanga. Nzambi wakateka Muanende bilondeshile miaba bantu bitula ku mamueneshibua onso asatu matamba bunene, ditekemena, ditabuja ne dinanga, ikala ku ba ha buloba ne tshia kumanya. Nenku muaba au, anu muvua tatu mu matuku a kale uhatuka ne muanende wa balume ne umuvuadika muzabi hambidi hende ahu, ne wenza mushinga kampanda, ne hanyima ha tshiotshi atshi, dina dia muana divua dimpe anu mudi dia tatu amu. Muana uvua muhianyi wa bintu bionso. And God taking Christ on Mount Transfiguration in the witness of hope, faith, Nenku and Nzambi love. wakangata Kristo ha mukuna wa dikudimuka dia mpala mu bujadiki bua ditekemena, ditabuja ne dinanga, ne kumubuikila ne ditutu. And the Bible says his raiment shine like the Ne sun. Bible muamba ne, tshivualu tshiende And tshiakakenka a bu voice diba, from heaven said, ne This diyi is diakafumina mu my diulu beloved diamba ne, Son. Eu mmuananyi munanga. Now, Peter got all Mpindieu Petelo excited wakasaludibua ne as muende usual. muonso bu ha tshibidilu. He was a man very Yeye uvua zealous. muntu wa lukunukunu lua menemene. And I wish we all were zealous. Nenku mvua kujinga bua Many tuetu times bonso you can kuikala ne speak good lukunukunu. things in Misangu your ya zealous bungi udi mua words. kuamba bintu bimpe mu bienzedi biebe bia But lukunukunu abi. Peter got all Kadi enthused Petelo wakatamba when kusaluka he really hakamoneye saw bulelela what tshintu tshivua happened. tshienzeka atshi. God Nzambi uvua ne before tshia they kumulekela had a uheta testimony bujadiki just anu mu a little tshiholo while tshikese after they went down. hanyima ha bobo bamane kuhueka. But when he saw Kadi standing, hakamonaye muimana, there were three here kuvua bisatu hope, kaba aku, faith, and love. ditekemena, ditabuja ne dinanga. And there were three standing yonder on the mountain. Nenku kuvua basatu bimane ha mukuna ahu, Peter, James, and Petelo, John Yakobo ne here. Yona aha. Moses, Elijah, and Christ standing there. And a confirmation of these three here. Mosa, Eliya Now, ne Kristo bimana muaba au they mu looked. dishindika dia bisatu ebi. There stood Moses Mpindieu first, bakatangila ki Mosa au muimana then stood diambedi, Elijah. Eliya muimane ulonda muprofete au. Nenku bamue bantu batu batukonka ne, Netumanyangane muntu ne mukuende hatuafika kuakanyi? Hinahu mpavua Eliya ne Mose bamane kuya kukavu nkama bungi ya bidimu. Ki nganu ne netumanyangane muntu ne mukuende to, netumanye aba batuvua katuyi bamone ku katshia, Petelo, Yakobo ne Yone. Katshia kabavua kubanji kumona Mose to, kadi nansha nanku si bakabajingulula mu mubunyi wa disu. Havuabu bimana muinshi mua mundidimbi wa Wa Bukole Buonso, nebikale tshinyi hatuimana kuaka? Nimmanya senki hangamumona, nimmanya diyi diende, nansha mudibi ne katshia ntshituku mumumvua to. Nimmanya Wesley, nimmanya Moody, Calvin, Knox, nitubamanya bonso hatuafika kuntu kuaka, nituangata muenekelu mishilangane ne mutudi mpindieu emu. Netuikale mu wa matuku makese anyi, anyi mu mushindu mutumbishibua. Ki muvua Petelo, Yakobo ne Yone. Pa nanku mu tshiotshi tshimfuanyi atshi, bu bobu mua kujingulula bantu kakuyi kalema kamua, bavua bu katshia kabayi banji kumona anyi bamone tshimfuanyi tshiabu. Bakavu baya kukavu nkama ya bidimu, kadi mu tshimfuanyi bavua mua mu katantshi kakese kubajingulula kakuyi mpata to. Nebikale tshinyi hatudi batumbishibua bimane mu buikadi buende? Netumanyangane muntu ne mukuende anyi? Tshia bushuwa, netumanye bantu bonso. Katshibuikilu kakese kakakayi ne mikalu nekatubuikila, bu mudi Nzambi kayi mikalu to. Monayi ne, ndi ne tshia kujikija. Havuabu batangilahu, nenku Petelo, bu mudi mulongi wa mu seminere muimpe menemene mufuanyine kuamba ne, Udi mumanye se, meme ndi ngitabuja ne ekeleziya yonso milelela. Wewe muikale muena ortodokse mu ditabuja diebe amu, kabiena ne bualu to. Pa nanku netuikale anu ne ba-Muzulumanyi ne bena Buddha, nenku netubasangishe bonso hamue. Petelo wakamba ne, Mbimpe bua tuetu kuikala muaba eu, nenku tuibakayi mpindieu ntenta isatu, netuibake seminere kaba ka bua Mose, netuibake seminere bua Eliya. Nenku bonso badi basue kukukuila muinshi mua mikenji abu ne bikuabu, kubalekela bakukuila. Nenku mpindieu tudi tumona bakatangila ne Petelo ne bakuabu abu babandila Mose. Mose uvua uleja mikenji. Nzambi wakesha bana ba Izalele mikenji bualu bavua bakeba mikenji. Nzambi kavua musue bua kuikalabu nayi to. Ki disungula dia muntu ndiodi adi. Mu Ekesode 13 bakamba ne, Wewe utuheshe tshintu kampanda tshia dienza bua kukumbanyina luhandu luetu. Netulame mukenji bu wewe mua kutuheshawu mu ngakuilu mukuabu. Kadi katshi katshivua ndongamu wa Nzambi to. Mbitamba buimpe wewe kulekela kuenza kua ndongamu wewe muine, kadi kukuata mudimu anu ne ndongamu wende yeye. Ndi nsangana atshi tshitamba kuhehela tshia kuangata ndongamu wende atshi. Ki Mose udi muimane haha wowa mikenji ayi. Petelo kuamba ne, Eh, bamue ba kutudi mbalama mikenji. Mpindieu, kakuena mubidi mubingishibue kudi mikenji to. Pa nanku tshidi tshilonda hanyima ha mikenji ya Nzambi mimane kuimana muaba au, tshiakalonda mu kuimana uvua ng'Eliya. Ki mushindu udibu balua ngowu au mu dilondangana dia kunomba. Uvua ulonda au wakimana uvua ng'Eliya, wakalonda Mose au. Ne Eliya uvua uleja buakane bua Nzambi, baprofete. Nenku Eliya uvua uleja buakane buende mu mushindu wa ne Eliya wakahatula kahia mu diulu ne wakashibeya 50 au, ne yeye uvua uleja buakane bua Nzambi. Pa nanku Petelo uvua musue mikenji ya Nzambi ne buakane bua Nzambi. Muntu nansha umue kena mua kusungidibua ku mikenji to. Nenku wewe muhangila, paudi ushiha mikenji, nkushala tshintu anu tshimuehela, ne tshina atshi ndufu. Atshi si buakane bua Nzambi. Nzambi, Nzambi ngudi ulomba atshi nanku. Mikenji yende miakane idi ne tshia kuikala kuikala ne buakane. Nanku diba adi havua Petelo wakulahu ukeba bua kuibaka ntenta wenda ne kulomba Nzambi ni uvuaku mua kutshienza, hashishe kutangilabu hanyima e kumonabu Yesu nkayenda. Mikenji ivua mihangila. Mu dinda emu, tumushayi mesu etu ku buakane buetu tuetu anyi tshintu kampanda tshitudi benza. Ntshiena ngakuila mikenji to. Ntshiena mua kulumbuluishibua kudi mikenji to, bualu ntshiena ne mikenji to. Muntu nansha umue kakalama mikenji to. Kabavua mua kulama mikenji to. Anyi kuena mua kudisungila wewe muine to. Anyi kuena mua kudiondoha nkayebe to. Nenku ikala mikenji ku disua diebe wewe muine dikuatakajadi, uvua musue kuyela mu ndongamu. Diba adi kudi tshintu anu tshimuehele tshidi tshilombibue kudi mikenji, wewe muhangila, ki buakane abusu. Nenku buakane mbua kuikala muhishibue ne kufua kashidi. Tshidi tshilomba kabutu ka mu kabujima. Bualu eu yonso udi unyangakaja kanungu kamuehela ka mikenji muhile ku mikenji yonso. Pananku udi ne tshia kufua. Kadi Nzambi, mutudi tutangila ku mikenji ya Nzambi aha ne tutangila ku buakane bua Nzambi, tutumayi mesu etu ku luseke lukuabu. Tangilayi lua kuneku, Yesu muimana muaba au, uleja dinanga dia Nzambi, ki mikenji to, ki mbuakane to, kadi munda muende muvua musanganyibua diula dia bionso bibidi mikenji ne buakane. Eu mmuananyi munanga. Kakutshiyi kabidi tshintu tshidienzela nansha. Telejayi ndeji wenu. Ki bua tshinyi Petelo uvua mua kuamba ne, Wewe udi Kristo, Muana wa Nzambi udi ne muoyo. Mikenji ne buakane bivua bikumbaja mu Kristo. Nenku ndinanga dia Nzambi bua bukua-bantu. Dinanga dia Nzambi. Nzambi wakatamba kunanga ba ha buloba. Nzambi wa lusa mu dinda emu, handi ntendakena bua bateleji aba aha. Katuena tutendakena bua mikenji to. Katuena tulomba mikenji kampanda to. Katuena basue kulumbuluishibua ku didikumbanyina dia busungasunga to. Ntshiena musue buakane buebe to, Mukalenge. To, ki mbua tshilumbuluidi tshiebe kulua tshiambidi hanyi to, kashidi, Mukalenge. Kadi ndi ntendakena bua luse luebe. Yeye wakamba ne, Mutelejayi yeye. Bua tshinyi bivua bikengela bua meme kumuteleja? Yeye ki umuehele udi ne luhandu. Mariya, Yozefu ne bansantu bakuabu bonso aba bavua bantu banene, kadi anu yeye nkayende. Mutelejayi yeye. Yeye ngudi muakuidianganyi umuehele. Yeye ngudi mutuangaji umuehele hankatshi ha Nzambi ne bantu, n'Kilisto Yesu. Ndi muteleja bua tshinyi? Mikenji kayivuaku mua kumpa ditalala to. Yeye ngudi mua kumpesha di. Buakane ki mbufuanyine kukuntuadila tshintu nansha tshimue to, anu dihila nkayadi. Yeye udi umpesha ditalala ne dihungishangana. Mikenji ivua mua kumpisha bualu meme musama. Mikenji idi ilomba ne ngikale ne bionso bibidi, mikenji ya mu bufuki ne buakane bua Nzambi, bienjibua hambidi hanyi bua ngikale ne tshia kufuta tshibawu. Kadi ndi ntshinguluja dinanga dianyi ne mesu anyi mu dinda emu, mbiumusha ku bionso bibidi, mikenji ne buakane, ne ntangila ku dinanga dia Nzambi udi muhungishangane nanyi mungaluja kudiyi, kuhitshila ku ngasa, kadi kabiyi kuhitshila ku mikenji ne ku buakane to. Kadi ku dihungishangana, yeye wakafuta mushinga bua kutuangaja muntu ne Nzambi hamua, bua kubavuija umua. Lua mu Suisse momua abidi adi hanshi aa, handi anu njikija kuleja bualu ebu aha. Ba bungi ba kunudi nuenu bana mu kalasa, ngela meji ne nuenu nutshidi anu natshi tshia bualu bulonda bua kale buvua kabuyi ne tshia kufua nansha. Nansha mudibi ne budi munkatshi mua kujimina lelu eu mu ditunga dietu emu, kadi kabuadiakujiminaku mu Suisse muakenzekabu amu to. Nudi bavuluke mu tshilongelu tshienu mu tshibejibeji tshienu tshia Reader bua Arnold von Winkelried, tshilobo tshinene tshia Suisse atshi anyi? Udi mua kutela dina diende lelu eu mu tukuna tua mu Suisse momua, nenku kuisu kuabu nikukunza, ne binsonji nebibohuekele ha matama abu ahu. Kukadi bidimu bia bungi, bena Suisse mbantu badi banange ditalala. Bobu mbena Allemagne bavua kale wawa mu bitshia bia mbangilu, baya mu mikuna muvua kamuyi tubanda anyi tshintu nansha tshimue. Kadi bakasumba, bobu badi ne meji a bena Allemagne. Bena Allemagne badi bela meji ne, bobu ntshisa tshilongeshi. Ntshia bulelela, kadi udi munkatshi mua kuteta bua kuenza tshingoma anyi bomba buikale mua kukokesha buloba bujima ne meji ende. Kadi muena Suisse mmuntu udi munange ditalala. Udi uhueka ne wenza, udihetela biamu kampanda ne wenzela mutumba nende diba dia ku diboku ne musomba ne ditalala. Hashishe mu mikuna ya bena Suisse mitumbuka kukadi bidimu bia bungi, hakashikikabu bukalenga buabu, anyi bu meme mua kuamba bukalenga buabu, kabuvua ditunga dia busalayi to, bavua ditunga divua dinanga ditalala. Nenku dinga dituku pavua bena muhawu babuele mu buloba buabu ne bikale badiatakaja ku makasa tshintu tshionso tshivuabu baheta atshi, tshintu nansha tshimue, tshintu nansha tshimue, nansha bamba ne ntshinyi tshivuabu bibaka, bavua bahulumuna mabue ku mukuna ne kabivua bibatatshisha to. Nenku bavua ne tshiluilu tshia bena Suisse tshitshintshimikile mu budimi kuinshi kua mukuna aku. Nenku mu Suisse mmuimpe menemene, mushindu muine umvua mbabandila se mushindu udibu badima ne mu bibandabanda. Nenku tshidi tshilonda ngombe, ne kubanda ndambu mudi mikoko, ne ku mutu menemene aku ke muaba udibu bamunyina mbuji yabu. Ne mushindu udibu ne yodel udi bena Amerika aba ba mu Hollywood badi badibikila ne bayodelere abu babaseka natshi, kabayi mua kufuanyikijibua natshi nansha. Mushindu uvuabu bele tshihungi tshia lusengu havua ku ndululu, ne muena mutumba yonso uvua asa lubilu bua kuya kasungila havua ku dikengela kampanda. Kadi mpindieu tudi tuenza natshi musumba wa jazz, bidundadunda. Ka tshidi mushindu wa, ntshinyangu kayi swe? Telejayi, nuenu balunda banyi, ni ngamba diyi dia mulombodi wanyi wa ndongamu dia ne, Nzambi yeye kayi mutuma mu katantshi kakese mu tshilumbuluidi kudi lukongo elu lua bangenda masandi, nebikengele bua yeye kubisha Sodoma ne Gomola bua kubalomba luse bua muvuaye mubosha. Ntshia bushuwa, tshia bushuwa se, yeye muena kulumbulula kuakana, ne kakuena tshintu tshikuabu nansha tshimue tshidi mua kuenzeka to, anu tshia ne Nzambi neenza nanku. Nenku hatshidi lusa lolola maboko alu, nyemena kudilu. Nenku kuoku aku, ku mukuna kuaka, kuvua tshiluilu etshi tshikese tshidihaye ne bia mvita bivua tshi mua kuheta abi, bia ngabu ne tubuenga ne miele ya si ya mabaya ne bikuabu bionso bivuabu nabi abi, ne misongolo. Batshintshimika, tshiluilu tshinene tshienyi atshi tshivua tshilua bu tshimanu tshinene tshia madiotu. Bavua muntu ne muntu mulongesha muhiluluka ne mafuma manene ne bavua benda basemena habuihi. Batshintshimikila tshiluilu tshikese etshi tshia bena Suisse ku mukuna, kabavua ne ditekemena to. Tshintu tshionso tshivuabu batete tshivua tshionso ne fitutu ne tshikuate midima, nenku tshintu nansha tshimue katshivua mua kubasungila to. Hanyima ha katantshi lua munkatshi muabu amu, kulua ku lubilu lukole lua muntu kampanda, Arnold von Winkelried, kikuhatukeyi ne kuamba ne, Bana betu, lelu eu ndi mfua bua Suisse ne bua budishikaminyi buenda. Yeye kuamba ne, Tudi banange buloba buetu ne tshidi batatuetu baluangena ne tshivua batatuetu betu bajinga bua tuetu kuikala natshi atshi. Nenku lelu eu tshibutshilu tshietu tshinene atshi tshidi mu njiwu, ne lelu eu ndi mfila muoyo wanyi tshianana bua Suisse. Yeye ne, Kuntu kuaka hanyima ha mukuna haha hadi nzubu wanyi mulenga be, ne mukajanyi munanga, ne bana banyi bakese bindile bua meme kualukila. Kadi yeye ne, Ntshiadia kubamonaku kabidi ha buloba ebu to. Yeye ne, Lelu eu nemfuile Suisse. Yeye bobu ne, Tshiwenza ntshinyi, Arnold von Winkelried? Yeye ne, Ndondayi, nenkosolole milongo ya tshiluilu tshiabu atshi, nenkosolole tshisumbu tshiabu tshia masalayi. Nenku diba adi angatayi tshionso tshinudi natshi atshi, nuluangane ne muenu muonso munudi namu amu. Bu mudi muntu muluanganyi wa mvita, nuluangane ne tshinudi natshi atshi, ne muenu muonso munudi namu amu. Nenku kikuelayi maboko enda mulu, nenku ekutangilayi ku luseke luvua mafuma a bujitu afumina, avuaye wenda usemena ahu. Kikuelayi maboko enda mulu, ekuelayi lubila lukole ne, Shilayi budishikaminyi njila! Kikuyayi lubilu mutangile ku tshimanu tshia madioto tshivua tshienda tshisemena atshi. Shilayi budishikaminyi njila! Muakelayi lubila lukole. Kikuyayi lubilu too ne ku muaba uvua mafuma matamba kushitakana awu. Ekuhukilayi mafuma awu, ekuakunguijila mu tshiadi tshienda, ekufuayi. Ke bena Suisse abu kumulondabu ne bivuabu nabi abi. Tshiakajula disaluka dinene mu mushindu wa ne tshiakanyangakaja too ne milongo yabu. Muntu yonso uvua mumbuka ha kaba kende, kabakamanya tshia dienza to. Ke bena Suisse kudibuinkamu ne kuhetabu butshimunyi. Nenku kubangila nu hine ahu, Suisse katshia katuku muanji kuheta mvita to. Ne bavuluka bualu abu mu Suisse, mu ntanta yonso udibi ne kudi Suisse awu, Arnold von Winkelried neikale mua kuvulukibua. Kadi atshi si ntshilobu tshilenga tshia dikema! Nudi numona se, katshia katshituku tshifuanyikijibua to. Kadi atshi ntshintu tshitamba bukese, anu tshietu tshia tshitamba bukese etshi, kutshia ne dinga dituku edi bana ba Adama, havua mikenji mihangila ne havua buakane bua baprofete buhangila atshi, muaba uvua mikenji mitekete ne kayiyi mua kusungila to, kuhitshila ku mulambu wa muana wa mukoko. Mashi a nyama ne nyuma wa nyama kabivuaku mua kualukila to, biakahangila. Satana uvua mumanye tshivua tshimpe kutamba atshi. Nenku buakane bua Nzambi nansha nanku, hakatululabu kahia ne kuosha bantu ku 50 ku 50, ne manyoka akafila baprofete kudi buloba, muntu wakatungunuka ne kuya mu dijimina. Ditekemena dionso divua diya. Nzambi uvua mutuma mikenji, Nzambi uvua mutuma baprofete, ne bonso bavua bahangila. Ditekemena dionso divua diya bua bukua bantu. Dinga dituku munkatshi mua bihahu bia butumbi muamua, Muana wa Nzambi ekuhatukamu. Kuambaye ne, Dituku edi nenye kasungila bana ba Adama. Nenku hakimanaye kuntu kuaka, hakavua ditekemena dionso. Diabolo uvua mufuanyine kuteka bubedi hambidi hetu, uvua mufuanyine kuteka mpekatu hambidi hetu, nenku tuvua ne tshia kubiangata. Ke tshivua buakane bua mikenji bulomba. Nenku tuetu bahange kuakidila mikenji, bu mutudi bonso bahishibue kudi mikenji, anu buakane buvua bufuanyine kutekibua mu tshienzedi. Kakuvua njila wa kuhatukila to, kakuvua tshintu nansha tshimuehele tshituvua mua kuenza to. Kadi yeye wakahueka, muanjelu wakamba ne, Wewe newenze tshinyi? Yeye wakaya ha buloba. Ke yeye kuamba ne, Mpindieu nuenu muntu ne muntu wa kunudi, nuenu bana ba Adama, angatayi tshindi munuheshe bua kuluangana natshi, nenku luanganayi ne muenu muonso ne muenu henu muonso. Nenku katshia ki musanganaku katuha kahuyile to, kuhitshila ku teoloji anyi nansha mene nzubu ya maseminere anyi dibaka dia maekeleziya, kadi wakaya muaba uvua mafuma matamba kushitakana, kuinshi lua mu tshibandabanda tshia mundidimbi wa lufu amu. Ki yeye kukunguija lufu ne bubedi ne maboko ende mu tshiadi tshiende sungasunga, e kualuja nyuma muimpe mu dituku dia Mpenta bua kuteka mu bianza bietu ne kulomba muana yonso wa Adama bua kuluangana ne muetu muonso, nansha bu wewe mua kueluluidibua, nansha wewe mukengeshibua, nansha wewe mubikidibue ne munsantu mubunguluki wa malaba ne bikuabu bionso. Luangana mvita ne mueba muonso, bualu butshimunyi mbua tshia bushuwa. Nenku tuasakidila kudi Nzambi, muena lukuna mulaluka, bisumbu biende bia masalayi mbikosoloka. Ne kapitene munene wa luhandu luetu udi utungunuka ne kulombola lelu eu ku dibatiza dia nyuma muimpe. Ka nuenu bana ba balume ne ba bakaji ba Adama, nudi basomba kaba ka too ne hanuafua bua tshinyi? Tujukilayi kulu tuenze tshintu kampanda, tuangatayi tshitudi natshi, hikala tshikatshiyi tshitamba mishiku ya tshifuaka itshidi mua kunyunga. Tuheshayi Nzambi butumbi, tumusakidilayi bua luhandu luetu. Hawikala ngenza mpekatu, kuena mua kudihatula nkayebe mu dijimba dia buloba nansha mudi Nzambi mukujomona ne evanjelio amu. Kadi shala muhuwa, kadi ulekela Nzambi akusonga bua kukuteka mu nzubu. Hawikala usama, vuluka ne Yesu wakatshimuna bionso, lufu, iferno, bubedi, lukita ne bionso, hakakufuilaye ku Kalvario ahu. Tuangatayi tshitudi natshi mu dinda emu atshi ne tuluangana mvita bua kudia tuetu dimanya. Hatudi tuinyika mitu yetu bua muaku wa disambila aha, ne meme mua kulomba muanetu wa bakaji awu bua alue kuimba tshisanji tshia piano, musambu kampanda muimpas, hatutshidi bonso bantu ba lumvu ba meji mu wowo. Nudi nuanyisha mu dinda emu lufu lua Mukalenge wetu Yesu anyi? Ekeleziya yenu kayakukumbanaku to, nansha nanku, nansha yoyi mua kuikala milenga ya bishi. Bilongelu bienu si nebihangile bibi menemene, nansha biobi bikale bimpe bia bishi. Nganga buka weba neahangile bia bibi menemene, nansha yeye muimpe wa bishi. Kadi mu dinda emu tukudimunayi lutangilu luetu, tumushayi mesu ku mikenji ya maekeleziya ne mangumba ne ku biro bia ngangabuka, nansha muine mudibi bionso bimpe amu. Nenku tutelejayi diyi adi difumina mu mundidimbi udi mutubuikidije mu dinda emu adi ne, Eu mmuananyi munanga, mutelejayi yeye. Tatu wa mu diulu munanga, ne kudihuekesha kuonso mudi bena Kristo mua kusemena, tudi tulua bua diakalengele dia badi bajimina ne badi mu lukengelu lua bintu. Angataku meyi a lelu eu ne ka nyuma muimpe udi ulombola ekeleziya au alongeshe bana bebe bua kubafikisha kudi Nzambi lelu eu. Ba bungi bavua bafuanyine kuikala badishinda ku mpenga kua njila ne kabayi bamanye njila wa Nzambi kabidi to. Bavua mu mifitu ne babuejibua mu midima, matekemena abu mahangila. Kadi suaku bua bamona kabidi Kalvario, muaba wakakuata mikete ya kahia muena lukuna ya lufu, muena lukuna wa bubedi, muena lukuna wa tunyinganyinga, muena lukuna wa bukua bantu bonso. Ne kuoku aku wewe wakayiteka mu tshiadi tshiebe ne kuhanda njila. Ne kuhitshila mu mundidimbi wa mifitu au mu dinda emu tudi tumona nzubu wetu mu butumbi. Bu muakamba Von Winkelried ne, Hanyima ha mukuna hadi nzubu kampanda, bobu mbangindile bua meme kulua, kadi kabakummona kabidi to. Kadi Yesu, wewe kutuku muamba ne kabakummona kabidi to. Wewe wakamba ne, mu nzubu wa Tatu wanyi mudi miaba ya bungi. Ninya ne kulongolola muaba ne kualukila e kunuangata ne kunuakidila kundi meme muine. Mushindu muine utudi tunemeka lufu lua bukitu lua Winkelried. Kadi Yesu uvua muntu wa tshifuaka, uvua mua kufua ne kushiha anyima. Kadi wewe wakalua bua kufua ne kuhikula ne kututuala, ki nkumukila ku bana betu to, kadi kutufikisha kudi bana betu. Ki nkumukila ku nzubu yetu to, kadi tuye batangile ku nzubu wetu ne kukosa mulongo mu midima ya lufu, bua tuamona mua kumona dia mumue dia tshilamba tshikudika muaba udi mabenesha a Nzambi asanganyibua. Nenku mpindieu lelu eu, Tatu munanga, koku umue wa ku bana bebe udi mutonokele ne evanjelio, kumukila mu dijimba dia hanu ne majinga bua kutamba kubenza ne mubasunsulula mu dinda emu, ne mubakosa mubahohola ku bibidilu biabu ne ngelelu wabu wa meji mubi ne dijanangana diabu ne ditua dia tshimpinga. Nenku mpindieu udi musue kubateka tshiakabidi ne kubakumbaja mu nzubu. Udiku mua kuakula ne mioyo yabu mpindieu mene anyi? Nenku hatutshidi ne mitu yetu minyika aha, nkufuanyinaku kuikala muana kampanda kabaka lelu eu udi mulaluka mu njila anyi hamuaha udi katshi kayi muanji kulua mu njila eu anyi? Kadi udi udiumvua lelu eu ne udi musue kubuejibuamu, udi musue kuikala dibua dia dikumbanyina mu nzubu wa Nzambi anyi? Udiku mua kuela tshianza tshiebe mulu kudi Kilisto wamba ne, Kilisto, kosaku ngikadilu wanyi wa buloba awu. Nzambi akubenesha hanyima ahu, wewa nsongaluma. Nzambi akubenesha inabanza. Nzambi akubenesha mukalenga. Nzambi akubenesha muanetu wa bakaji. Nzambi akubenesha. Kudiku muntu mukuabu anyi? Mpindieu ne mitu yetu minyika, hatudi bindile Nyuma Muimpe aha, ne nuenu si nudi bamanye ne nudi bahangile Nzambi anyi to. Wewe wakahangila bua kuya hakamba mutshimunyi webe munene awu ne, Lua kundonda meme, ambula nkuruse webe, udihidie wewe muine, lua kundonda meme, ninkosolole milongo ya muena lukuna ayi. Meme ninkosolole milongo ya mpekatu, meme ninkosolole milongo ya bubedi. Kadi wewe ndonda anu meme ne uluangane mvita ne muebe muonso, bualu ningenze disoso mu tshiotshi atshi, ne nzubu yetu neyilamibue ne ku muoyo wa tshiendelele. Wewe udi muenyi kule ne Nzambi anyi? Ela nu bianza biebe mulu, muntu muehela. Nzambi akubenesha wewe mwana mukese. Muntu mukuabu tukatshi kayi kumuela bianza biende mulu awu, kadi wela tshianza tshiende mulu, amba ne, Wamvuluka ku muanetu Branham lelu eu. Ndi musue mpindieu kulua kudi Kristo. Ndi. Nzambi akubenesha muanetu wa bakaji. Ndi musue mpindieu kulua kudi Kristo bua kukoshibua kudi mashinyi ende. Tshintu kampanda mu dinda emu ntshilenga muoyo wanyi. Nkadi munyukushibue munda muanyi emu. Mvua mutekibue meme yonso hanyima aha ne bibidilu bia ha buloba aha, manyanu ne bitotshi bia ha buloba mbiumushibua, mbimbuikidija. Kadi evanjelio lelu eu mmumbulula, ne meme ndi muimane bu muhile kumpala kua Nzambi, kabidi ndi mutshimanye. Nenku ndi musue bua Nzambi angangate bu dibua lelu eu ne ansonga, ne ampeshe ku ditonda dia Mukalenge Yesu ne Nyuma Muimpe, ne ambuejeke mu bukalenge buende. Ndi musue kuikala mubulule lelu eu bu mundi mubulule emu. Ndi musue bua kusongibua ne kutekibua mu bukalenge buende. Udiku mua kuela bianza biebe muulu kudiyi kumpala kua tuetu kuenza disambila bua ngenza mpekatu anyi? Eyo, kudi bianza binayi anyi bitanu bidi biela muulu. Nenusambidila. Mpindieu katuena hamuaha ne mushindu wa kuenza dibikila dia ku tshioshelu to. Hamuaha ne bunene mua kuindila ku katantshi kakese tshianana. Ndi mua, kanyima ha mumane kusambidila babedi, ndi nenu dijinga muaba eu kabidi. Kadi meme nenusambidila mpindieu bua Nzambi anuhesha kono tshintu kampanda tshia ha buatshi ha diba edi. Tatu wetu wa mu diulu, mbifundibue mu Diyi diebe dia tshijila bilondeshile mifundu ya mufundi webe Matayi Munsantu, nshapita muitanu, mvensa wa 24 ne, Eu wateleja meyi anyi ne witabuja eu udi muntuma, udi ne muoyo wa kashidi, kakuhitshila ku tshilumbuluidi to, kadi ukadi mumuka ku lufu muye ku muoyo. Teleja mitendekenu mihuekele ne mitekete ya muena mudimu webe bua umue ne umue wa ku aba badi bela bianza biabo mulu aba. Wewe wakamba ne, Muntu nansha umue kena mua kulua hadi Tatu wanyi kayi mumukoka to. Nenku wewe udi munkatshi mua kukoka mu dinda emu, ne bobu bateleji ne bedi bianza biabo mulu. Ditabuja didi difuma ku diteleja, ne diteleja dia diyi. Nenku ndi nkusakidila bua bualu buabu lelu eu. Nenku ndi ndomba bua wewe kujidila muena kuitabuja yonso, ne ujaku ne Nyuma Muimpe aba badi ne mioyo idi ne nzala abu, badi bahatula malu a ha buloba mu dinda emu abu. Ne bajinga bua kusongibua bu dibue dikumbana mu nzubu wa Mfumu. Tudi tulomba nunku mu dina dia Kilisto. Amen. Kanunayiku nudiumvua mushindu mushilangane anyi? Nyuma Muimpe kena wangata kunu Diyi dia Nzambi bu lukombo lua kukomba nalu, kadi kukomba kua malu a ha buloba anyi? Diba adi nudi nudiumvua bahia-bahia. Tuimbayi musambu wa kale wa butumbi eu bua musangu eu kabidi, bua butumbi bua Nzambi, mpindieu. Kudi mpokolo udi mule ne mashi. Makoka mu mijilu ya Emanuwele. Bonsu tshiahamwe mpindieu. Eyo. Nenukonke ku tshintu kampanda mpindieu mene. Mbanganyi badi kubadiumvua ne mpekatu yenu yonso idi muinshi mua mashi? Suaku wela nu tshianza tshiebe mulu tshianana. Ndi ngitabuja mpindieu ne Nzambi udi umfuila luse ne ndi muanende. Ka ekelekele. Mpindieu, muivi uvua uhunga ne lufu awu wakasanka ha kumona mpokolo awu mu dituku diende. Uvua uhunga ne lufu wakasanka ha kumona mpokolo mu dituku diende. Muaba umema hanyi, nansha mundi mubi kumona bu yeye amu. Ngoweshibue ku mpekatu yanyi yonso. Hatudi munkatshi mua kuimba tshituminyi tshiaha ne hashisha tulenga tshihungulujilu, ndi musue bua ulabulanganaku ne muntu udi musomba habuihi nebawu ku tshianza, amba ne, Nzambi akubeneshe muanetu wa balume muena Kristo, muanetu wa bakaji, nansha yeye muikala nganyi. Mpindieu tuimbilayi Mukelenge mpindieu. Diambedi tuelayi bianza bietu mulu ne tudi mua kukokesha ne kuimba ne, Muivi uvua uhunga ne lufu. Mpindieu ku tshihungulujilu, hashisha tulabulanganayi ku bianza. Tatu, tudi tukukukuila mpindieu. Mpindieu tukuatanganayi ku tshianza muntu ne mukuende. Mushindu muine utudi ne disanka lelu eu bu bena kuitabuja ba Kristo, bu bena muabu ba mu bukalenge, bua ne Nzambi musukule mpekatu yetu yonso ne mutuvuije bifukibua bihiabihia mu Kristo Yesu. Mpindieu nudi ne disanka bua mukalenge anyi? Bilenga be! Mpindieu vulukayi nuenu balunda banyi ne masangisha neikale mua kualukila tshiakabidi kaba ka dilolo edi. Nzambi anubenesha. Ndi muangate tshiholu tshia diba tshila ndambu mu dinda emu kuhita mumvua ngihatshila. Ndi ne tshihungidi anu mu katantshi emu hanyima ha disangisha. Kabidi ndi ne tshia kututakena ne bamue ba ku nuenu balunda banyi bananga. Ndi ndikonka ne mbifuanyine kukuenzeka ne tuamona mua kuditentemuna too ne ku dilolo edi, hangalukile bua masangisha dilolo edi. Bualu ndi anu mvua muele meji ne mvua mufuanyine kujikija ha diba 11, kadi mpindieu tudi ne. Mbanganyi badi bakengela kusambidila? Tumonayi bianza bienu biya muulu miaba yonso. Tudi ne bateleji ba bungi ba kusambidila. Mvua munuambile muvua muntu wa ba-Lutherien au kuntu kuaka mumfundile mukanda ne mumpishe ne wamba ne, muntu wetu eu uyisha bantu, tshimvua ngenza atshi. Kadi mufuanyine kuamba ne, diabolo kavua mua kuondoha to, ne bikuabu. Ke meme kumuandamuna anu ne kalolu konso ne muanyi muonso. Wakamfundila mukanda kungandamuna wamba ne, ndi musue kutuilangana ku nebe ku mpungilu wa bena kantu ku bianza au. Ke meme kukonka muanetu Moore ni uvua mua kumuhesha kaba kampanda. Ye kuamba ne, eyo. Ke kuyabu nanyi ku seminere wa ba-Lutherien ne kulongololabu didi dia munda munya kuntu aku, muvua balongi bonso ne balongeshabu amu. Nenku yeye uvua mukulu. E kusombaye ku luseke luanyi. Ke tuetu kudia nende didia dia munda munya adi pamue. Nenku bavua bena Allemagne. Nenku bavua balongolole didia dinene dia munda munya. Nenku ba inabanza bonso abu bavua batuambuluisha ne biakudia ne bikuabu. Panyima pa didia dia munda munya dimane kujika, mukulu wa ba-Lutherien eu wa mu tshilongelu tshia tulasa tutumbuka tua ba-Lutherien atshi kujukaye kulu e kuamba ne, Muanetu Branham, ndi mukuvuija kaba aka bua kipatshila kamuehele. Yeye ne, Mbuena kuamba ne, tudi basue kuheta Nzambi mu dibatiza dia Nyuma Muimpe. Meme kadi kumutangila, kutangila muanetu Moore, ke muanetu Moore kuntangilaye. Yeye kuamba ne, Mvua mukujuula, kadi umfuila ku lusa. Yeye ne, Muanetu Branham, wewe udi mubinga, nenku ndi nkulomba bua umfuila ku lusa. Kadi mpindieu tudi basue dibatiza dia Nyuma Muimpe. Yeye ne, Tudi bamonamona ditonkola-tonkola dia nkuasa ne dihasula dia bintu bungi tshianana. Kadi yeye ne, Tudi basue Nyuma Muimpe mulelela. Meme ne, Udi witabuja anyi? Yeye ne, meme kuamba ne, Seminere wa ba-Lutherien ntshinyi? Dingumba dia ba-Lutherien ntshinyi? Yeye ne, Katuena tutshuka tshidi dingumba dia ba-Lutherien to. Tudi basue Kilisto. Ne Bob Schuler ne bakuabu abu, mufundi wa tshikandakanda tshia Christian Herald, ne bakuabu abu, bavua bafuma ku diheta Nyuma Muimpe. Mulunda wa katahula kateka wa Billy ne bonso abu, bana betu abu badi ne nzala ya Nyuma Muimpe. Ke hashishe meme kuamba ne, Yeye ne, Udi bua ba-Lutherien anyi? Meme ne, Udi bua eu yonso udi musua, alua. Yeye ne, Mmunyi mutudi mua kumuakidila? Meme ne, Udi ne meji matoke menemene anyi? Yeye ne, Eyowa, Muanetu Branham, biumukila mu ndondo wa muoyo wetu. Meme ne, Kadi bishi bua nuenu balongi aba? Tshianza tshionso kuedibua tshimulu ne binsonji bihueka ha matama abu. Tudi basue Yesu. Meme ne, Hingajayi malongo enu au hanyima, angatayi bibasa bienu abi nubieyemeja ku tshimanu. Muntu yonso kuenzaye nanku au mu nyungulukilu muonso amu. Meme ne, Mpindieu tuayi binu hanshi, nutangija mpala yenu ku tshimanu, kadi nubanga kulomba Nzambi Nyuma Muimpe. Nenku mvua muambile muanetu Moore bua kuimana bua kusambila. Meme kuya katentekela muntu ne muntu bianza, ne balongi bonso 52 abu ne mukulu au kuhetabu dibatiza dia Nyuma Muimpe. Nenku badi munkatshi mua kunyungisha ditunga adi kuntu kuaka ne bishima ne bikale munkatshi mua kukuatshila Nzambi mudimu. Badi benza masangisha a diondopa ne bikuabu bionso. Seminere wa ba-Lutherien. Ka ndi mufuanyine kuimba disanka didi mu muoyo wanyi. Bua tshinyi? Haudi ne nzala ne nyota. Mukaji mukese mukuate ne bia luse eu muladika aha uhunga ne lufu lua cancer. Ntshia bushuwa ne yeye udi ne nzala ne nyota mu dinda emu bua Nzambi amuondoha. Ne kudi ba bungi ba kunudi basomba muaba au ne disama dia muoyi. Ntshia bushuwa. Ni ufua ha tshibanza Nzambi yeye kayi mukondoha to. Kudi ba bungi badi ne masama makuabu adi mabi be. Kadi mulunda wanyi, kuikadi watangila ku buakane to. Kuena mua kukumbaja buakane to. Kuikadi watangila ku mikenji to, bualu mikenji kayena mua kulamibua to. Kadi tangila yenu kudi Yesu nkayende, bualu yeye ki udi mukuhikulawu. Nenku ku ditabuja mu dina diende udi mua kusangajibua mu dinda emu. Nenku bu Nzambi mua kutuma bambi ba ba-Lutherien, ba ba-Lutherien, bua kuyisha evanjelio ne dibatiza dia ku ditentekelangana dia bianza. Yesu wakamba hakatuhesheye bia mvita bietu, bu Von Winkelried au wakamba ne, Luanganayi mvita ne tshitudi natshi etshi. Tshiakambaye ntshiotshi etshi, bimanyinu ebi nebifile aba badi bitabuja mu dina dianyi, bobu nebihate nyuma mibi anyi bademon, nebakule mu miakulu mihia-mihia, ne bu nyoka mua kubasuma, ki mbifuanyine kubenzela bualu to. Nebatentekele babedi bianza, ne babedi nebasangala. Kadi tangilayi numone mu mpunga munene eu mu nyungulukilu wa buloba bujima mpindieu, evanjeliyo udi munkatshi mua kutungunuka. Nku bana ba Adama badi bangata ngasa wa Mukalenge wetu Yesu Kilisto badi munkatshi mua kudisebela njila too ne ku ndekelu ne kuenza njila munkatshi mua muena lukuna mpindieu. Kadi tuetu tudi tuangata anu mutudi mua kuangatamu. Nenku nudi nuenu bantu ba mibidi tumatuma mu dinda emu badi banyisha bukole bua mubidi abu, nuvuluka aba nunku hatudi tusambila aha. Nenku ni ndomba bua babedi kuelabu mulongo lua elu luseka lua kuneku ku dia balume dianyi eku, nenku bu bakulu mua kulua bua kubakuatshisha, bu nuenu mua kusua, nenku ndi ndomba bambi ba evanjelio bobu mua kuimana kaba aka habuihi ne kusambila. Diba adi kumuku tobue mua kutshituala. Tudi basue kulomba dikuabu dibikila dia ku tshioshelu anu mu katantshi kakese tshianana ne lukasa ne muetu muonso. Masangisha kaakujika to ne mudimu wa diondoha eu. Mpindieu elayi mulongo ku elu luseka. Nenku netulomba muanetu Neville, muanetu munanga awu, ne udi mua kuenza bu mututu tuenza ha tshibidilu amu. Bu bobu mua. Nzambi akubeneshe muanetu wa bakaji. Tshivua ntshinyi? Tangilayi kohi aku kudi Yesu. Banganga buka mbahangila, bikuabu bionso mbihangila, kadi eu mwananyi munanga, mutelejayi yeya. Tshiakambaye ntshinyi? Wakamba ne mutelejayi yeya. Tshiakambaye ntshinyi? Tshiakambaye ntshinyi? Bua tshinyi bintu bionso bidi mua kuenzeka? Fear not, little flock, from the cross to the He went all alone. Fear he is given for the flock of his Bukola bonso bua bubedi bintu bionso mbumuhesha. Hear ye him, only believe. Mutelejayi yeya, itabuja anunaka. Only believe. All things. When Hadi mikenji ihangila, hadi ngangabuka uhangila, hadi bintu bionso bihangila. Tshiakambaye ntshinyi? Only believe. Itabuja naka. Some hundred, I guess. Batwa kulukama ngela Some of meji. them are coming in wheelchairs. Bamwe bakudibu badi babuela mu makalo a balema, Point of death. umuaha mukalalu kadiambuila babedi wamba kukula moyi. Your beloved physicians as man. Banganga benu bananga bu bantu badi bakosa mubidi tutuha tutuha dilonga dia malu a mubidi ne batangile ne bamona bionso bidi bumua kumona abi They've tried mu dimanya dia buadi. life. Badi bateta bua kusungila moyi, Sometimes they fail. kadi misangu ya bungi badi bahangila. Kadi tudi ne disanka dia bungi dia ne ditutu dia butumbi divua dilembelela ha mutu hende adi diakamba ne kadi eu mwananyi munanga diba divua mikenji mihangila ne buakane buhangile bua kukumbajibua bu kidi badi Nzambi kuambayi ne mutelejayi yeya. Kadi tshiakambaye ntshinyi? Bintu bionso bidi mua kuenzeka You can only be bu wewe anu mua kuitabuja. help thou Tukuatshisha ku bua buhidia buetu and as ministers nenku bubambi ba evangelio we go now tudi to tuya anoint mpindie bua kulaba babedi manyi and to lay hands ne bua upon them kubatentekela bianza as hadi consecrated bantu badilambula ba mu tabernakle eu munkatshi mua kusuikakana mu disambila. God bless our efforts and heal the sick. Nzambi benesha kudi dienzeja dietu ni ondoha ku babedi tudi tulomba mu dina dia Yesu With our heads bowed now in prayer. ne mitu yetu minyika mpindiewu mu And as the disambila congregation softly ne hadi sings, disangisha munkatshi mua only kuimba believe. bitulu Brother Neville will bitulu anoint. itabuja naka I'll lay hands upon you. mwana tunevile ni alaba manyi mema ni ntentekela babedi bianza. Tatu wa mujulu munanga nchifumina kuhanyima ha chibumba cha kuchambilu handi mwimana hankachi halufu ni moyaha hankachi hangenza mpekatu ni chilumbulwidi mwikala mbafunkuine njila wadihandukila ndimo mukuha hanyima habu mpindiewu ni ntentekela mukaji udi usama eu bianza nenkhwadi bananga abu bimana bamutangilaha tshintu nasha tshimue katshene mua kukuatshisha mpindiewu to hakumusha wewa nyeu mutentekela bianza bu mudi mutuma diyi.